Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang thawng in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzan March thla ni 17, 2024, hika cu St. Patrick Day an ti. Cu ni zong ah hi bantuk Rungtlang au thawng in bia i ruahṭinak caan ṭha kan vun hmuh ṭhan caah kan biakmi kan Pathian a min kan thangṭhat. Tuzan hi B1, Hakha CDF B1 commander hna le kan ral kan ralkap hna nih kan ṭhutpi lai. Tu hi an mui tu hi an line ṭhat lo ruangah khan an vun i langh kho lai lo. I vei ah an aw tu in khan kan rak ngai te hna lai. Tu tan ah kan chim lengmang bantukin khan rung operation caah lucky draw kan zuar zan a si. Lucky draw hi March thla ni 30 ah onnak kan tuah ti le live streaming CCC biakinn Indianapolis ah khin on a rak si te lai i live streaming rak tuah te lai i atu rung operation caah ticket cawk zong kha vun i zuam cio te hna sila cun kan zel number kha kan hmailei ah vun i ṭialmi 704 794 7628 khan si te lai i Hakha cu Chinpi ne Myodaw kan ti lai si Laitlang kan ti lai ma Chinram e khualipi a si bantuk khan Chinram i khualipi i a ṭhumi Chinram i khualipi ralhrang a ṭhumi kha kan pawn chuah cang hna lai, kan luhhnawh hna hau cang timi kha timhtuahnak ngeih a si caah khan tukum cu kum 2024 cu kan ralte kum siseh tiah kan i tinh bantuk khan mipi zong nih heh tiah thazaang chuah le suingun chawva chuah in kar kan hlan cio nak hnga ca ding kha tuzan caan ah ka vun in sawm duh hna. Atu hi live kan um ko lo ma? Atu kha si keimah zong he operate ka vun tuah pan khan si ka vun i lak lo deng e si live ah kan um ko e like le share zong kha like le share zong kha vun i zuam hna si lo like le share zong kha kan vun i tuah hna lai e tuzan ah B1 B1 nih bia tampi a kan ruah lai. An computer zong nih a kan ṭhutpi. An line belte a chia pah tawn i a karlak ah bia a ngaih zong kan i harh mi te um men lai. Makhat tete zong kha lungsau te tu in ngaih khawh kha na vun kan zuam hna le an mui an i langh khawh lo ca tu ah khan ka hin keimah le Rungtlang hmasa Sui te Sui Tin Za Thang tu hi kan mui kan rang i langhnak kha si. Tuzan ah kan khualipi a simi kan Chinram khualipi a simi a a ummi kan Chinram i um khualipi ummi ralhrang dohnak ca dingah thazaang vun chuah cio ding ka vun sawm hna. E nanmah le tahchunhnak ah North America nih kan tuahmi ticket a si caah khan USA cu zel number khan rak rawn khawh a si. Canada kha cu a khua khuan khan kan vun in dawi pah hna i nan khua cio i ticket an rak zorhmi hna zong kha lunglawm tein nan rak kan cohlan piak ding zong kha ka vun in sawm hna i atu kha kan ticket print mi kha tlawm te lawng a si. Tu kha a dih dengmang te cang e a kan duri an ti cuahmah i tu kha Rungtlang i Hakha i ralhrang cu kan doh cio ding si, thazaang kan chuah cio ding si tiah request zong kha rak kan print piak chap u ti zong kha request a kan tuah lenmi zong khan um i tuzan caan zong ah kan rak chim bantukin Chinram i kan khualipi a simi ralhrang kan zapi tein dohṭi hna usih. Nangmah le keimah nih kan Chinram i khualipi a simi Hakha i a ṭhumi ralhrang kan dawi hna lo cun Kala nih silole Taluk nih a rak kan dawipiak in a rak kan ṭhawlpiak lai lo caah khan nangmah le keimah nih ṭuanvo kan nei cio timi te kha tuzan zongah vun i thei hna usilaw cun lai le sia zong khan vun tuah u law a ruang cu tampi nih kan vun share i tampi nih kan vun ngaih i tampi nih kan vun theih ah khan atu i kan rung operation kan timi Rungtlang i ummi Hakha Hakha peng i ummi ralhrang vialte kha vun tuk khawnnak ca ding ah khan mipi zong nih khan fundraising kan tuahmi zong kha awareness an vun tuah khawh deuh lai ca khan lai le share khan vun kan tuah law. Hi hi Rungtlang authawng cu kan theih lengmang bantuk khan media sawsawh men si lo khan kanmah Hakha CDF direct in a bawmmi channel kan si timi te kha vun kan theih thiam piak le caan tampi ah kan chimmi ah khan Rungtlang authawng kan si ca khan Hakha Hakha ti kha tam ngai a vun i tel lai. Mah tik zong khan phundang ruah lo a dang CDF le CNA CNF kha a biapi an si lo timi chim duhnak si loin kan tlang aunak channel tu ah khan kan tlang au mi kan tlang au hnawhchanmi Hakha timi min te kha a vun langh tawn lengmang tik zong khan a ruah zia nan rak kan thiam nak hnga ca ding zong kha kan vun sawm hna i a zei dangdang vun kal hlan ah ka hin mipi vun donnak ca le cun kan ralbawi vun donnak caah te ka hin sui sui tin nih khan thla fung khat in a vun kan sakpiaknak caan si lai. Mah ti cun biaruahnak tete kha kan vun peh te hna lai. Sui nangmah caan ka vun sawm. Hello, hello. Se tuzan ka sak hnga dingmi hi nangmah thangṭhat hi ti si le ngai cio ding kan sawm hna. Kan khualtlawnnak vawlei hi i chawmnak hmun men a si. Lo nih phan tawn hna sehlaw ṭahnak nih a phan ṭheo tawn. Ngaihchiatnak le lungdonghnak nih a ka kul lio caan ah aho na hna ngam kho lai. Minung cung i thinphan hi minung khuakhannak sung hi khua kan khan piaktu a si. Kan tlangbawi Jesuh thawng i Amah cu kan Pa a si. A dong kho lomi a dawtnak cu sunparnak kan pek. Na hmaika a Ka fimthiamnak vialte Lam lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Na sunparnak kawl loin nang rak in thangṭhat hna ning. Hi thlarau sifak nih hin khoika lam hen a zulh hnga? Khoika lam na na si? Zeizong chung i nawl ngeitu na sin lo ahcun hna a ngam lo. Thangṭhatnak ka pek, ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lungnuam lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka lawm tuk. Amen. Kan i lawm. Sui na aw ngaih nuam. Na internet ma si maw keimah internet dik a si a vun cat ngai e. Zei si zong ah a aw tete kha vun cat pa e. Keimah internet zong a si kho men. A zohtu kha vun kan theithiam pa law. Share tete zong kha vun kan bawm law. Ka hin tuzan ah kan ralkap lei B1 i Commander Omega te na dothlennak min a si theo lai ti ka zumh i nangmah tu nih khan mipi nih theihter awk a ṭhami tete vun vun i theihter in le cun atu ah kan dothlennak ah nangmah pumpak zong dothlennak thawkka tein ma hriam hi na rak i tlaih i a si lo si le a tanṭim maw ti bantuk zeitindah dothlennak chungah biatak chuah in hi bantukin commander dirhmun tiangin na rak ṭhut dir ning le na rak phak ning a si. I atu ah kan dothlennak cu a vun kal cuahmah cang caah khan zeitindah nangmah pumpak nih atu kum chung hi tukum hi kan ral tei kum tiah kan i ti bantuk khan ral tei kum siseh tiah mipi zong nih saduhthah a si. Nangmah pumpak in tah zeitindah ral hi tukum chungah kan tei hrim lai, tei hrim ding kan i zuam lai ti bantuk tete hna kha nangmah awka ngaih ding in B1 i commander simi Hakha CDF B1 i commander simi Omega kha nangmah caan ka vun in pek. Omega ko na vun thei kho ko lo ma? Hello, Commander. Oh, Omega. Na vun thei kho ma? Eh, siseh, ne no ka van thei kho, no ka van thei kho tunai kha ka phone kha a van chong pai a mute kha a mute kha ka van tuah a mute ka van tuah kho ti lo i si. Siseh bantukin Rungtlang au thawng ah kan mipi he ton ruahnak ka ngeih khawh caah ka lawm i Pathian min zong ka thangṭhat i e cun zei kan ti lai mah ka hin ni ni caan tiang kan Na aw kan thei kho ti lo eh. Ah, a line a line vun tla ma dik na aw kha kan vun thei kho lo eh. Hello. Hello, Kalay kha kei Kalay kha tlawmpal te tu hrawng kan kan umnak hi Kalay tlawmpal te si tik deuh lo caah Kalay khi a ṭha pah lo e Kalay tla lengmang e kan thiam na in zong kha in zaangfah nawl zong kha van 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 chi kan duhmi hna si e na chim bantuk in atu hi dothlennak hi kum thum leng kan van kal cang i cu chungah Pathian thawng le kan ram chung dang leng kan mipi dihlak na kan dirkamnak thawng in ralteinak zong tampi kan hmu i kanmah B1 chung zongah hin zei kan ti lai kan ral tuknak he zei kan ti lai voi tampi kan tuah cu chungah mipi dirkamnak thawng le Pathian thawng in kan No van chat ṭhan. B1 A Ke van chim ko. Siseh ko ko he fiang cang ma dek Vun fiang cang a. Siseh ka lawm. Atuan dothlennak he a kum tung cawn rak kal e dothlennak timi a hlan ahcun a hramthok cu a zei kan ti lai ona Myanmar hlan uknak a ting tikah cu awnak Myanmar awnak duh lo ruangah te pakhatnak lamzawhnak in duhlonak langhter an tiin khin cun a pahnihnak ah zei kan ti lai nor nan khin te a donghnak bik kan duh lomi hriamtlaih van si e keimah pumpak zong he kan ti lai uknak ṭhalo chungah an duh lo ca khan a thawknak tein duh lonak rak langhter siseh a dot dot in Min Aung Hlaing hi mah uknak ṭhalo he ko SAC cozah he duh lo ruang khin a hramthawk tein ti tein khin zei kan ti lai hi uknak dohnak hin a rak tummi ka si i cun zei kan ti lai a thawknak te zong in voikhatnak bik i kahdohnak zong ah Hakha khuachung i ni caan tiang a pum pemi kan rian tu hoi zong atu ahcun miphun ram ca tin an a pe cangmi a kan kaltak mi zong an um i kanmah he a hram thok te a pum pemi chung zong in ni caan ah a ke ke hni in um ti lo hei ti bantuk le a mi mitkat khua hmu ti lo hei ti bantuk le a pum a tlamtling ti lo mi kan hawi le zong tampi an um i atu ah khin zei kan ti lai te zei kan ti lai inn ah in te zeihmanh zong tuah kho lo in tikhin cun a mui zong a rawk i a mui zong a tlamtling a hlan ah a style bak kan timi a kan hawipa cu ai dawh bak kan timi zong khi miphun ram ca tin khin a hmai hna do miphun ram ca atu na a hmai hna a rawk hei ti bantuk a pum hna a tlamtling ti lo hei ti bantuk kan hawi le zong kan mah rak pum pemi kan hawi le zong tampi an um cang ma kha si ni ni. Caah cun ka tawk ka ṭuan dih lai. A ruang cu ka nunnak thaw a tang rih. Mah caah cun hi uknak ṭhalo an duh paoh a kan tuahmi, an duh paoh a kan hremmi, an duh paoh in kan biakinn hna kan khangphei fimcawnnak kan timi Pathian thangṭhatnak kan timi kan hmunhma uico bantukin a ummi mah i uknak mah i uknak chung i kan hawi a kan ti lai ti a ra laimi kan fale si hna seh kan miphunpi umter hi kan hrinsor kan unaupi umter hi zeitin hmanh a si kho lo. Mah caah cun kan pum a tlamtlin ti lo zongah kan kut hmanh um hlah selaw kan ke hmanh ti hlah selaw kan nunnak thaw tan rih ca ni ni caan ah hin zei kan ti lai kan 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 um sawh kho lo kan ti khawh tawk te miphun ram ca hin kan ṭuan rih lai timi te ni caan tiang lung dong bak lomi kan hawi le. An um. An mitkhat khua hmu ti lomi kan hoi le zong an um. An mitkhat khua hmu ti hlah selaw kan mitkhat a tang rih tiin kan herhnak poah ah cinte mitkhat he miphun lam caah hin i din bak loin chungkhar zongah nu le pa sin zongah kir loin ke ramtang ah tiin tikhin rian tuanmi kan hoi le zong an um rih timi zong tete a luan cia kan riantuannak le atu i dirhmun zong ah khan kha mah zong kha te mipi kan zapi nih khin te van theih ṭhan van chim ka duhmi si i acun i atu tiang zong ah hin Pathian thawng le ramchung ramleng kan dirkamnak thawng hin kanmah CDF Hakha chung zong hin le kan ti lai kan ṭhawng ngai ra kan tuk nak zong Pathian nih kan umpi nunnak a pemi nih nunnak a pemi zong an um cu cungah a hliamkhawm an um ko cu cungah. Na aw bak a tlau tlau. Tu kha a vun chimmi kha a bultan pah ngai e. A aw kan vun theih ka vun ngol te lai e. Atu kan vun chim a vun chim bantuk khan kum thum leng kal cangmi dothlennak ah hin nunnak aa pemi a nunnak zong liam cangmi an hawile tampi an um i cu bantuk ṭhiamṭhiam in kutke tlamtling lo le cu hlan ahcun a mui aa dawh pumrua ṭha kan timi zong kha raldohnak ruangah kuanzen le bom bomzen nih an muthmai zong zoh awk ṭha loin a tuahmi hna zong tampi an um cang ti kha ka hin a vun chimmi kha si. Ko na aw kha a vun tlau i vun pe ṭhan ko. Kan lai tla pah lengmang in kan theithiam ko law zaangfahnak tein ram vei ah atu lio cu vei ah lai ṭhat lo caah khin maka lei hin kanmah Sitefa kharam chung zong te cun kanmah Bewan chi zong ah maka lei kanmah bei kan umnak thawn hin zei kan ti lai maka hin kanmah lei in te zei kan ti lai rak rak dir se e atu ah hin kan mipi zong kan mipi kanmah nih ṭha tein um ruang kan mipi zong kan hna ngam ti khi si cun mipi zong kan keng kul nu tu kan hna Tampi an van tuah kho. Matikin sa cun zei kan ti lai. Acun tu kan mah maka dothlennak chung zongah hin kanmah biwan chung si zongah hin dothlennak chung zei kan ti lai sung tak tampi a um. Ral hi ral i tuk tiah khan ral kan i tuknak hi caan khuachung an i tuk caan um. Khuachung cun khualeng an i tuk caan zong khuna khuachung zong an i tuk caan tampi um ca khan mah chung zongah hin kanmah chung zongah hin ramchung lei zong hin tampi in in khangh lo khangh hei ti cun tlaih thah hei ti bantuk hi tampi um tawn i mah chung zongah khan mah ka le ramchung lei zong ah zei kan tlai ton kan ngeih tawn ah khin kan mah kan chunchung a si zongah hniar lo a si zongah cun inn tampi in khuapi nawn dengmang in khangh piak an ton lio zongah khan bia zong kan i ruah tawn lengmang mi hna cu zei kan ti lai a kan timi cu kan kal te ah khan a ramtang a pumpe mi kan fale kan naule hmanh an um inn le lo a kang mi cu kan sak ṭhan te lai nan lungtong hlah u tikin te zei kan ti lai hmailei tu nan thazaang chuah chinchin u cun nan herh paoh um cun chim u nunnak hmanh pe nan pek cu ti zong kha thazaang zong a kan pek i tikhin zei kan ti lai anmah tu nih khan thazaang a kan pek tawn. Mah kha si i tunai van chim bantukin tukum hi cu ti si zongah kan ral tei kum siseh timi hi kan zapi nih kan kan ti lai. Kan duhmi si kanmah zong ralkap le si zong hin tukum hi cu Kawlram pumpi kan cuanh si zongah tukum cu kan ral tei kum a si ko lai timi zong hi zei kan kan seh chihmi si i cun kanmah ai zing fatin zan fatin kan cawlcang activity kan tuah zongah kan thi a lut seh tiah kan duhmi cu tukum cu ral tei kum siseh timi kan thi kan i ruat hna i thla kan zan fatin te ni ralkap cu zan fatin te thlacamnak a tuahmi kan si. Thla lam fatin te thla kan camnak an tuah zong ahhin tukum cu ral tei kum siseh a ruang cu kan mipi zong hi an temtuar cang kan An lai he vun cat pah lengmang i mipi kha vun kan ngaithiam pah ko la. An chim hi vai ah a ṭha tuk ngai i nuam tuk ding a si nain an lai he vai a ṭha lo tuk i atu lio ti hrim cu an lai hi tu le tu he cat tawn i a dang B1 lei a dang zong kha commander lawng si lo khan midang dang zong khan vun kan luh hnawh pah lengmang ko i a lai hi tla ṭhan lengmang i Min Aung Hlaing uknak tangah um lio le cun Starlink hei ti bantuk zong kha vun i chiah dih khawh cio vun si lo caah khan theihthiamnak tu in lungsau te tu vun kan ngai law tiah kan vun nawl hna. Tu kan chim bantuk khan vun chim bantuk khan ralkap ralhrang uknak cu kan duh hrimhrim lo caah hriamnam tlaih kan duh ruangah si lo hriamnam tlaih kha a herh ruangah kan rak tlaihmi a si. Cucaah cun nihin ni tiang kan tha chia lo ramchung ramleng zong in heh tiah na kan ṭanpi i thazaang na kan pek i a herh ning paoh in rak cawlcang u kan si khawh tawng kan rak zuam na timi thazaang peknak le ngaihchiah chawva nan rak langhtermi nih khan tampi thazaang kan pek kan tha chia lo ti kha B1 commander nih kha a vun chim cuahmah lio kha si. Atu ah B1 commander cu kan vun theih bantuk B1 cu mi a peng lei khi a si. Mi a peng lei i kan hruaitu bik ti lai cu te kan ralbawi bik pakhat kha a si. Cucaah cun an line tu cu khuachung he zong cu va hlat pinah khi zu le zawng umnak ah ka ti lai cu ram lak bak ah an ṭhu dir. Tunai zong kha fall in an vun tuah lecin kha an vun tuah dih ka an vun luh khi si. Makha aw kha vun theih khawh pas lo. Omika na aw hi kan thei kho bak lo a zeitin a si. Tlang tlang cung deuh ah va kal na hau men lai. Siseh atu hi a tlan a san nak ding ka van thiam e. A san nak ding hmun ka va kai san nak ding hmun ka van um se. Tlawm pakala si te se cun mana a san deuh nak zong ka van kawl ṭhan te lai. Eh eh eh. Thiam law. Siseh vun pe thluahmah ko. Siseh kan i lawm a tunai kan chim bantuk hin a form lai a chia i te kan bia kan kan ngai mi zong nan ca khan nan nuam lo ngai lai na te nun thei thiam ko law voi ah kan ti bantuk in tukum hi kan cawlcanghnak ve si zong ah kan vate kum siseh timi hi kan thinlung sung kan i cheh chih mi khi si a kan ṭhihruaitu kan a cung le kan pulo tukum cu rai te kum siseh timi thazaang an i pek cionak kha si i kan ti bantuk in a ruang cu ralkap nih hin ral tei kum kan ti tiah khan kan nih ralkap ca hin ral tuk kum bak kha si i ral tuk kum kan ti tiah khan ral tuk nak hin tampi ral tuk ral tei timi hi tei kum si lai tei kan ral tuk kum si hin nunnak le thil tampi pek a hau mi si ahcun tampi timhtuahnak zong pek a haumi a si i cun zei kan ti lai mah kan ral tuknak cun tampi kan herhmi hriamnam cun siah tampi kan herhmi an caah hin a luancia kum thum kan kalnak chung zongah mah kan kan ti na kan dirkamh na kan vei tikah kan hna a ngam cun ral zongah teinak kan hmu cu Pathian thawng le kan mipi thawng hrim a si timi kan ralkap dihlak zong nih hin zei kan ti lai kan theihmi ka si i mah cun kannih cu mipi ralkap kan si mipi nih zohkhenhmi kan si timi hi kan thinlung chungah chungah hin a um peng i cun rawl ei lai siseh zei thil hmanh kan tuah lai ah siseh kan nih mipi ralkap kan si mipi ta kan si mipi nih zohkhenhmi kan si timi khi a dih ko nih a dih ṭhan ti biakamnak kan tuah tik zongah siseh kha kan tuah lai zongah mipi nih zohkhenhmi mipi ralkap ṭhatlonak a dohmi dinlonak a dohmi mipi nih zohkhenhmi mipi nih takmi a kan ral tuknak kan herh kan herhmi thil tampi um kan minung sinak kanmah lei in kan herhmi a tlamtlin deuh lai kan hriamnam hna kan tuhmi a tlam a tlinh deuh a si ahcun minung sinak kanmah lei mah le mah i zumhnak confident zong kha a kai deuh ve cucun zei kan ti lai kan ngamh zong kan ral zong a ṭha deuh kan ti ko lai ta ti maka mah a si caah hin tukum kan rai tukum kan ti te kanmah zong tampi maka lei hin timhtuahnak kan ngei. Tunain cu bantukin hriamtlaih timi har bakmi si a kan duh ta si lo i ram le mipi nih a herh tiin hriam aa tlaimi kan si. Mah cu zong ah khin cun a si kanmah lei zong hin tukum cu ti si zong ah timi khi kan tukum cu kan biakam hapoh kan biakam kan tlinh ko lai timi zong kha ka thazaang kan i pe hna. Sin aw ka vun cat ṭhan. Na aw ka theih paoh ka ngol lengmang lai. A san deuh na kar khat hnu kar khat vun kai cumah ti ko ne. Na hmai kha zong si lo. Ne ka hin. An i man lo tuk ve tu he kan ralkap pawl he. Kan okay vun pe ko. Vun pe ko Omega. Lau ṭhan. Ka vun fiang maw? Se vun fiang sang vun fiang sang vun pe ṭhan ko. Siseh ka lawm siseh ka se mah cun tu tukum cu nikum nak zong in kan mipi siseh kanmah kan zapi tein ṭangrual ṭangrual ti ding zong ah kan sawm chinchin hna. Ahcun Hakha khualipi zong hi kanmah i Chinram i kan khualipi tampi Chinram i zei kan ti lai Min Aung Hlaing i a nunnak a hrampi cu Hakha khualipi hi a si. Kanmah zong nih kha Hakha khualipi hi zei kan ti lai a zapi te uk ṭhithruainak pakhat ah cozah pakhat uk hruainak vialte a hrampi a umnak hi Hakha Chin Chinram cungah cun Hakha khualipi hi a si. Hakha khualipi kan chah i kan te tampi a zapi kan tei ah a cang ding a si i cun mah hin kanmah le hmunhma cio in cutin tiin ti teinak hin zeitindah kan cawlcangh lai kan i zuam lai timi tu lio kanmah le kanmah zong homework kan i pek i study tuah pek i tindah timi hi atu lio biatak tein kan van kalpi mi hi i Hakha khualipi kan zoh tik zongah hin Atu lio kan cawlcanghnak zong ah hin mipi a ṭha tein kan kal ko, tin lungrual te kan kal ko a si ahcun Hakha khualipi tei Pathian nih lam a kan hruai lai i tukum cu rate kum kan ti bantukin kan i tinh ning zong a si lai timi hi zumhnak zong kan ngei i a ruang cu ralhrang kan timi hi minung an si ve i tampi va ṭih ding zong kha an si lo. I zei kan ti lai, annih cu haman dirkamhtu zong a ngeimi an si lo i matikhin annih cu khi a vai sawsawhmi zei kan ti lai, kal tiah kal dir annih cu mah a si tikah hin Hakha khualipi tukum zong hi biatak tein atu zong ah Hakha khualipi a hmunhma a kau na belte in Hakha chung i ralhrang a ummi cu tam zong an si lo i kanmah hi ralkap thazaang zong kanmah tampi kanmah a ṭhawng deuhmi kan si. Cun mipi thazaang si zong ah kanmah tampi ṭhawng deuhmi kan si. Ho paoh nih khin kan thinlung sung ah hin Hakha khuapi teinak ah hin te zei kan ti lai ṭih tuk awk zong a um lo. Tu zong ah timhlamhnak timhtuahnak tampi ngeih cuahmah a si. A lam kip i bawmh dih in ka timhtuahnak tampi ngeih cuahmah a si. Tukum hi cu khualipi hi lak ding hrim kan i timhmi si caah hin mah zong ah cun khualipi si bantuk in khualipi kan mipi zong tampi ummi an um rih. Mah cungah thil sining a ṭha tein tampi tuah herh ca zong ah cun zei paoh hi kan ti bantuk in tampi kan mipi le tampi thazaang i dirkamh le vei kha kan hau rih. Kahdohnak kan tuah caan ti a si zong ah hin ralhrang pawl hi caan caan ahcun kan i ruah ning hmanh an si hlei lo i ni cu a kum sawm si kan ti cun tintan ṭha te kaimi si kan ti ko zongah kan nih Pathian nih umpi le mipi ralkap timi le tapung kan i dan tawnnak cu mipi ralkap timi cu kan hnulei mipi huham a um i Pathian nih a kan umpi tiah khan zei bantuk hun kan si tawn hna selaw caan caan cun biatak ti kan umnak ban um ah khan zei kan ti lai kan tei ko lengmang ko hna. Minung an si kan ruah ning bantuk khin an si ve hlei lo. Mah kha a si mi cu Pathian thawng a si i acun mipi huham timi mipi dirkamnak thawng a si caah Vun cat ṭhan. A chimmi ngaih nuam tuk nan. Okay, vun pe ko no vun lang. Aw ee, siseh, ning thei thiam lo te. E, keimah pumpak ruahnak a si zong ah te Hakha khualipi hi zei kan ti lai si ahcun hruaitu bia na ruah tawn a si zong ah zei kan ti lai. Mioting ṭeih puai caan khi va phan selaw Hakha khualipi hi kanmah kut ah um selaw mi a har tuk ding zong a si lo. Ṭha te kan i tinh ning le le mipi ṭha te lungrual te kan ṭanṭi a si ahhin cun zei kan lak khawh ding khi si ko. Fawi te ka ti fawi tein kan lak khawh ding si tiah ka ti si cun kaa palh lai ma ka kha zei zei kan ti lai kan lak khawh ding khi si ko timi hi kan i ruahmi le Hmai kan kal cuahmah zong in hmai kan kal cuahmah ko kan lungṭhawng ko seh pakhat tu kha zei kan ti lai dirpi ko hna usih timi khi ti zei bantuk kong hmanh ah kan ti buaibai lo tin kan dirhmun te tu kan dir ko hna usalaw zei kan ti lai pekchanhnak ve si zong ah ti dothlennak ti cu mizapi dothlennak si mah le umnak cio in funtommi dothlennak a si i zei kan ti lai sin cin cin la khong se mah la phun mah la hmun te mah khi dirkamh ve a si khoika kan phuah paoh ah khoika kan pek tak khoika kan tun bo kan miphun dothlennak a si ko ta kan lungthin zong vai ban lo in khin kanmah le kan dirhmun cio ah kan ṭanpi khi khoika poah a bupi kan ṭanpi zong a si kan zapi kan i fun zong a si mah kha ra kan teinak zong a si zapi zong ka ti mah ka hin van chim chih ka van duhmi si atu kalai zong chia pai te mah khan siseh law atu biakhiaknak van chim ka duhmi cu mah khan siseh law te a dang na chim mi van chim ṭhan ti lai i. Siseh Omega kan i lawm tuk hringhran. Na chimmi kha a cat pah natein ngaih vun ngun nuam ngai cun tling tein na vun kan chim i na vun chimmi sum up ka vun tuah a si cun kum thum leng kan kal kan tha a chia lo. A ruang cu Pathian nih a kan ṭanpi i mipi zong kan hnulei ah nan dir peng ti kan theih. Cun in Rungtlang zong hi Hakha khualipi Chinram khualipi simi Hakha i ummi ralhrang zong hi Myoting Taihpuai tukum cu raltei kum ti si caah a vun kan kal i mipi nih ṭha tein support na kan tuah si cun i harh dingmi a si lo timi kha na vun sum up bantuk vun chim a si ahcun Mah kha si na cungah lawmhnak tampi kan nei i tuzan zongah nan khua cio nan umnak cio ah North America chung Canada, USA i ticket cawmi zong kha kan comment tete khan kan rak upload hna i nan vun zoh le a rel khan kan rel ti lo i tahchunhnak ah kan atu hi March thla chung vialte kha update kan vun tuah tam lak ti atu hi kan ni pal lo sin thong sawm le thong sawm kua hrawng hi atu ticket zuarmi hi man hi si cang i he tiah can kan lakpi rih u. Atu kan chim atu ticket cu amin lucky draw kan ti sinain kan va paoh sila kan van ah kan van a ṭha i hmuh ding te kan si tin i ruah in le kan va kan va zuh fuh lo zong ah khan khualram miphun caah ka ngaihchiah chawva in ka ṭang ve ti tun khan ruah in khan ticket tete zong kha vun cawk kho vun zuam hna sila tu kan chim bantuk khan ka hin kan commandant par zong a kan ṭhutpi hawi le zong hi lai a chia tuk i si tu hi amah he a cung ah kai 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 dum a line cu ṭha i tlangpar cem zong a va phan tim lai tu hi a kai cuahmah i ve a aw zong kha a vun tluang pah ko i a catmi tete kha cu bawlung vun chuih zong i a zapi tein sorry time wa thu hna kan vun rel si lo le tuanbia hna kan vun ngaih video hna kan vun zoh i kan vun hrelh deuhmi a paing hna kha kan vun peh thiam kan thluak kan vun peh thiam bantuk khan a chimmi a catmi tete zong khan vun peh tonh khawh zong kha vun kan zuam piak timi kha ka vun chim duhmi si. E, tuzan zong ah kan ral bawipa zong B1 commander zong a kan ṭhutpi e amah zong he laksawng hoi hna pek duhmi sin Zelle number 704794762 zong khan a rak rawn khawh si nan rak rawn tiah khan ticket caah ti bantuk cun a kan ṭhutmi kan ral bawipi kan ral bawi ca ti bantuk maw kha bantuk te zong khan a tang i vun ṭial chihnak khan fianhnak te ka vun tuah chih tawn law timi te kha a karlak vun chim ka vun duh i tunai Omega nih vun chim bantuk khan an i manh lo ngai. Ral kan tu an ti nain ral tuk lawng si loin khan zei han tuah hnga ral an kah taktak lo caan zong tampi um in timi khi a taktak ti ahcun atu i Hakha CDF nih hin atu kan vun chim tu education lei si ah cun phunphiu lei te khi ṭhanchonak lei lam le sul pawl kong ah si ah cun tahchunhnak ah cu thing le ram zohkhenhnak lei kong le cun palek kong si zong ah khan anmah nih hin tlamtling tein ṭuanvo an lak dih an um sawsawh caan bal lo lam hna an va co cu a caan ahcun zei ruang ti si ahcun ralhrang uknak kan duh lo ruangah ralhrang a domi kan si caah tender vialte zong kha dinter ding an si i khakha anmah ralkap thazaang bak in lamcawh a herhmi lamchun a herhmi ti bantuk maw asilo sile tahchun ah mihrokhrawl khuachung ah vak in inn a va bauh hei ti bantuk maw firtlei a vakmi ti bantuk maw zuri saba in thil sual tuahmi ti bantuk maw kha ti bantuk vialte hna kha kan Hakha CDF nih khan ṭavuan ṭuanvo an lakmi kha si. Cucaah cun an um sawsawh bak lo. I a karlak ah kha bantuk tuah ding an nei lo zong khan ralhrang a domi an si caah khan anmah fitness caah le ral ca timhtuahnak kha nganpi an ngei i he tiah anmah thazaang phak tawk in an phak leng tiang khin exercise le timhtuahnak fakpin a neimi an si hna ti kha a karlak ah vun tanh lok ta ka duh i vaya omega nangmah tu kha ka vun i pek ṭhan lila ko lai a line tete kha a cah caan tu khan ka vun i tanh tawn lai nangmah nih khan atu nai ah na vun chim cangmi a peh a peh ka ti lai ma tu nai na vun chimmi chung te khan kan mipi zong nih kan hnulei in thazaang kan pek. Tahchunhnak inn le lo a va kangh dih zongah nan tha chia hlah u, ṭuan u, i zuam u. Ral teinak kan hmuh tikah inn lo te hna cu kan sak kan dirh ṭhan ti le ti bantuk te hna zong an kan ti ti bantuk thazaang an kan pek ruang hin tampi kan kan bat caan zong hin kan thazaang tampi kan hmuh tiah na vun chimmi kha si. E atu zongah na vun chim bantuk khan mipi sinah hin atu ah Hakha zong hi a herh ahcun a cu cang an kan ti lut cang u kan lut cang lai ti ahcun dara kan lak khawh ding ah keimah pumpak zong ka zumh na vun timi te kha keimah pumpak zong ka vun i lawm ngai i atu nai na vun chimmi a peh ah khan. Nangmah nih na siaherhmi na aw a ṭhat ko i na lai a ṭhat ko cun vun kan chim duahmah law atu zongah nan lungthin i laklawh hlah na vun timi bantuk pawl news kha tampi kan theih. Cucu khakha tu bantuk theihmi tete kong zongah thachiat lonak ding le thil kha dothlennak chungah mah le zawn cio in rak ṭuan le rak tuah a si ko timi tete zong kha vun hrilhfiah deuh chap na vun duhmi tete hna um si cun nangmah nih khan na lai vun ṭhat chung paoh cun vun vun ka ti vun vun kan ruah thluahmah ko law a vun cah pa sin a cunglei deuh zong khan tlangpar chinchin zong khan vun kan kai piak lo tiah ka vun nawl ko na vun theih man a theih cun nangmah nih vun kan peh piak cuahmah ko. Seh ka lawm. Van theih te ka lawm. Seh na ka chim bang atu maka zong hin atu lei zong hin a ramchung si zong hin thazaang a man chuah cuahmah lio a si tu hi mah zong kan i lawm ngai. Acun ramleng zong thazaang na man chuah cuahmah mi Na aw bak ka thei kho lo vei kha na phone tlaih dan kha ngaih na phone tlaih dan hna ni ngaih ham a dik a tung deuh a phei deuh ti bantuk kha na aw kha vun chat pa ngai e tuan deuh na vun thok ka ti kha tha e na vun thok hnu i na vun chim hnu kha vun tha hui ti lo si ti khan okay atu kha vun pe cu mah lio than e a vun pe cu mah lio Okay, vun pe ṭhan ko. Okay, siseh. Ah, te ah ah zei kan ti lai. Ah, makalei zong hin tu an chim bang ah ramchung lei kan mipi pawl zong hi atu hi zei kan ti lai. Ah, an thazaang an ṭhawng. Ah, van kan dirkamh te ah zei kan ti lai. Zei bantuk paoh khin ah moral support zong tampi van kan pek ve. Ahcun ramleng zong atu hin taktein te kan dir a thawn chinchin mi zong kan hmuh tiah khan kan i lawm taktak. I dothlennak he a zei kan ti lai a luancia kum thum un la pek zong hin mah le i thleh bauh ning a mi uknak lopi cu ti si kan mah nih kan doh a hau timi mah i thleh baunak pumpak thleh baunak bak kan rak lut mi lawng te si khan caan tampi kan man kala cun zei kan ti lai minung sinak in khin caan tampi ahcun moral te khi a lak lo caan um natein atu cu a thar in ram chung ram leng he nan kan dirkamh Online te zong in ti kan ti lai ti biaruahnak zong ah thazaang na vun kan pek. He kan herh ti zei kan ti lai nitin zan ti kan herh mi ti na vun kan dirkamh ti ah khan ralkap kan si ralkap timi cu mipi nih van dirkamh khin cun zei kan ti lai thazaang cu a ṭhawng chinchin bak ma kha si zei kan ti lai na van kan dirkamh mi te nan thazaang a van phun chinchin mi kan hmuh ti ah khin zei kan ti lai kanmah zong a thar kan tha a tho ṭhan ahcun tunai van chim bang mah ka lei zong hin zei kan ti lai ra kan tuk pah zong ah hin kut khat in hriam kan i tlaih i orhlei hriam le cun keh lei zong hin ti kan mipi ca herhmi timi phunphun mah khan van tuah pah a si te zei kan ti lai a herhmi tete mah khan a ruang cu dothlennak chung hin mah dothlennak chung hin kan mipi lei people service timi ṭhihruainak si zongah ṭha te kan tuah pah lo si ahcun dothlennak caan a sau si ahcun kan fale si zongah an lotlau lai cun kan ram a rawk tuk sual lai tin khin ti mah khan khat le ra kan tuk pah hin mah ka le a phunphun kan pi ca kan president zong nih mah ca zong a rak chim cang kan pi ca HMI hi ti bantuk le cun thingram lei zohkhenhnak hi ti bantuk le adang cun kan mah ka hin dothlennak le osi ca hin mah ka a rak i dormi zeitindah kan kan ralzaam pawl kan zohkhenh hna ti bantuk le a phunphun mah ka hin zei kan ti lai khi tampi khi tuah pah a si mah kha si mah chung zong khin te cun kan ki zong kan kan dirkamh tiah khin kan i lawm kan i lawm ngai thazaang ka taktak ti kan thazaang khi a van tho mah ka zong kan mipi pawl zong nih kan timi cu mah ka hin a nuna a pumpe hmanh an um cu tiin khin kan han paoh a caah kan zohkhenh ve mah ka le hin ramchung mipi zong nih te a cun a caan caan ah kan duhmi tete ve zong khi a caan caan ah khin te khin dirkamhnak le vei khi van um cu chung ramleng zong in zei kan ti lai Tampi na van kan dirhkamh khan kan i lawm ngai. Khi kan thazaang khi a van thawh ruang cu mipi nih dirkamh mipi ralkap mipi dirkamh mi kan sinak kan identity khi mah mah te khi kan thinlung cu um peng caah khan khi kan kan thinlung cu tampi thazaang um ti ahcun caan tampi ah khin biahalnak zong a siah ve kan hmuh tawnmi kan caan caan ah khin kan kan lung zong a nuam pah ve tawn lomi cu mi hi zei kan ti lai khi cin e si zong ati Chinland Council pakhat si zong ah khan tahchun ah khan mah cu kan bei hna cun za ko mah cu kan tuah cun mah cu kan pek hna cun za ko ni cu ti bantuk le vei kha mah kha um i mah a bik in kanmah zong kha caan caan ah cun kan lung ṭha pa lo na a bik in kan kan zawn he kan ti lai kha a kan dirkamh tu kan mipi khi an thinlung a vaivuan sula timi khi chan tampi ahcun kan ruah tawnmi khi a si i kan ti bang a ruang cu CDF CDF Hakha CDF timi cu kanmah local kan si ko na pen ten zei kan ti lai kanmah CDF tampi kan cawlcangh kan um ruang hin kanmah e CDF Hakha um ruang CDF Hakha ram hi daidam tein a um e CDF Hakha mipi hi zan ah thaw te an i hngelh cun zei kan ti lai nitin tuahnak si zongah tampi people service te public service kan tuahnak si zongah tefa khan i ṭha tein a tuahmi khi a si. I mah vialte ruang kan mipi tu tiang he kan mipi zong si tefa kharam chung kan mipi daidam tein um khawhnak le ni caan tiang an dothlennak ah khin an i pumpek an lung a ṭhawn pengnak he Pathian thawng le mah kan si tefa kha ruang a si ti kan ti si ahcun kan palh hnga lo a ruang cu tefa kha nih ṭha tein mah kha kan khualipi kan mah tefa khualipi thawk an si ve si te ṭha tein ve ca khan mipi dihlak zong nih a kan ti lai te hlan public kan chim bantuk in zei paoh kha caan tial ning si hlah hmanh sehlaw zei paoh kha a kal khawh in cucun ṭha tein aa ran khawh caah khan kan pi zong nih caan tiang an lung a ṭhawnnak le zei kan ti lai tu tiang a si timi zong kha te mah ka lei kawng lei sining a thei lomi ram leng lei si zong khan te kan chin ding zong ah zong kha van chim kan duhmi a si. Cun Chinland Council kan ti te zong ah Chinland Council timi cu mizapi ta a si button up nan sermi a si i Chinland Council timi cu mizapi ta a si. Kan ba i fun Chinland Council ah kan ba i fun nak so ka si i zei kan ti lai atu ah hin CDF Hakha kan ta kan thawhmi khi Chinland Council ca kan thawhmi ai khat mi si. A ruang cu Chinland Council ti Chinland cozah ti khi Chinland cozah chungah cun CDF Hakha timi cu zei kan ti lai uknak zong a ser i ral zong a tu cuahmah mi bak a si. Kan thawhnak ah khan Chinland CDF Hakha na zeizah na pek si zong kha Chinland Council ca na pek i Chinram ca na pek a si. Mah te zong kha te zei kan ti lai fian pek awlaw ahcun in lak lo lo tein khan CDF Hakha a ṭhawn si ahcun Chinland Council zong a ṭhawng ve lai ti hei chim kha cun Chinland Council a ṭhawn kha CDF Hakha a ṭhawn zong a si i CDF Hakha a ṭhawn ahcun Chinland Council zong a ṭhawng lai i cun mah ka hin Chinland pi CDF Hakha a ṭhawn CDF Hakha nih ral teinak a hmuh mi kha Chinland ca i ral teinak a hmuh a si timi zong kha mah ka kan pi zong nih khin ti van kan theih piak. Ahcun kan lungdong hlah ko seh. Cun kanmah B1 kanmah B1 zong hin zei kan ti lai mah kan inn kang lo kang lawng tampi a um. An belte ni ni caan tiang cheukhat cu zei kan ti lai ral kan tuk cuahmah lio a si i inn khangh lo khangh timi cu mah duh si lo ralhrang timi cu zei kan ti lai mipi cungah zeihmanh zawnruahnak a ngei lomi minung uico hmanh a tluk lomi minung an si caah khan mipi nih zeihmanh rel lo mipi timi cu annih caah cun zei kan ti lai khi daika bantuk khi sawh ka si. E kan anmah pumvennak sawh ka si. Kan kah hna kha kan kanmah kan thih hna cun an inn zong kang ko seh anmah zong thi ko hna seh zei bantuk an si zong timi khi bantuk minung men khi an si. Mah te ah khan khuachung kahdohnak caam tik zongah inn hna lo hna a van kangh cun an ngeihchian chawva hna tampi Cun ah khan ralhrang pawl cu minung thinlung an ken lo tikah inn hna an bauh ko, an duhmi thil an i lak dih ko, inn hna an duah ko, man ti men khan um ko, an ngeihmi steel cho steel vialte kan duh ning paoh an i tuah ko. Mah zong khan kan mi kam chung kan mipi zong an lung dong tuk in mah ah mati an tuah si ahcun a si kho lo mati na an cun anmah nih ralhrang nih rak doh ko lo ko hna seh zei kan ti lai kan ngaihchia chawva nih a celh lo ti lungput pakhat hmanh an ngei lo. Mah bantuk caan lawng khan an lung a ṭhawng. Nan lung dong hlah u. A thimi zong an nunnak a pe cangmi hmanh an um. Kum tlamtling ti lomi hmanh an um. Cu ngan chawva timi cu zeitik ah kawl ṭhan khawh a si. Na belte atu kan dohmi hi hi kan dohthlennak atu kan dohmi hi atu kan doh lo a si ahcun caan kan ngan rih i atu kan lungdongh a si ahcun zeitik hmanh kan techin kan fapa chan tiang hi dohthlennak hi kan tei lo a si ahcun kannih cu a hlannak in kan an sining a cei chinchin lai i mi kuttang kan um lai zei kan ti lai mi nih an duh paoh tuah lehlam mi kan si lai Lai miphun kan timi Lai miphun ti hmanh va um ti loin khin ti mi dang sal mi sal mi Lai miphun timi sal miphun ti hmanh ah a cang kho mi kan si. Atu caan cu zei kan ti nun si mah lio ah kan inn kan lo kan sui mah kan sui kan chawva kan zuat kha satil te hna cu zeihmanh si lo nan thazaang ṭhawng u nanmah tu kha nan lung ṭhawng ko u nan tuahmi cung kha nan lung i rual seh ral kha i daw nan lung i rual seh nan dohmi ral tu kha tei khawh a zuam Pathian i bochan u ti tu in khin thazaang aan pek tiah khan aw timi khi mi pei a rak si tak ko timi khi ti tampi kan thinlung chungah khin kan a van ṭuan ṭhan ma kha si. Ata cun atu kan dohthlennak timi caan a ngeimi a si i hi caan chungah hin zei kan ti lai. Kan ral thazaang a der lio hin a der lio hin der kan tei khawh lo si ahcun ka ṭha tukmi ka si i caan ngan lo tein kan mipi vialte zong nih na kan zohkhenhnak cu kan i lawm tuk. Atu hi a caan mak si. Caan hmai kum ti loin khin tukum hi atu hi a caan si ni hi a caan a si bantukin kan ngeihmi kan fim kan thiamnak siseh kan thazaang siseh cu kan chawva siseh nihin ni a caan a si bantuk a caan lio tiah hin miphun ram ca luatnak ca nunnak a pe cangmi vialte tlamtling ti lomi kan hawi le sinah seh inn lo a kangmi zei kan ti lai ti tampi a sung a tongmi vialte an an pekmi khi phu kan hlam piak khawh nakhnga man a ngeimi pekchanhnak a si khawh i man tuk i ti miphun ram caah a phumi pekchanhnak man ngeimi pekchanhnak a dikmi pekchanhnak dingah kan canter khawh nakhnga tu a dam rihmi nih caan kan ngeihmi kan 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 ti lai ti kan kan ngeihmi kan chawva kan zong vialte siseh mi miphun ram ca hin tu hi pek caan a si i tu caan ah hin zei kan ti lai kan thinlung dihlak in i pe ve ko hna usih timi kha zei kan ti lai ti tu man chim chap than kha ka duhmi si i mah cu si rih selaw chim ka van chim chap than te lai i. Siseh, Omika kan i lawm tuk BG B1 BG te na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Na aw kha vun fiang chin thluahmah a nuam tuk cang. Mipi zong an tha tho chin thluahmah e na aw kha na chimmi zong kha biadik le nangmah nih na tonmi na hmuh ning le thil a si ning kha fiangfai tete na vun chim thluahmah ca kha na cungah lawmhnak tampi kan ngei. E, na hawile dang hi cun rak lut kho lo e nain nangmah lawng hmanh he chim ding tampi vei ah mipi caah ruah ding tampi na nei lai tiah keimah nih ka ruah i na hawile dang zong an rak luh khawh si le caan zong cu kan vun pek chap te hna lai i tu ah ka hin Henry zong he vai hmanh ti hmanh na ding man ma tu he khual a tlawng i khual tlawnnak bak in a luh le cang tin a phak le cang tin rak lut i ka hin David zong kha a vun kan luhpi ṭhan i kan tha vun tho mipi zong kha lai le share vun kan tuah le tunai i BG nih vun chim bantuk khan Chinland Council ti bantuk tete zong kha lungrethei in ruat hlah u law a diar cang kan dirpi kanmah zong Chinland Council kan si ko. Chinland Council cu bottom up i a kal bantukin Hakha CDF a ṭhawn cu Chinland Council a ṭhawn kha si. Ral direct in ral hmai ah a ṭhumi a dirmi kan si caah thaizing kiptu ah silole nihin ah tuzaan ah ti bantukin biatak tein vun nawr ding ah direct i ralhram i a ṭhumi cu kanmah kan si caah he tiah thazaang suingun chawva hrim in nan kan ṭanpi chin lengmang nak ding kha a biapi tuk tiah khan a vun chimmi kha si. BG na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. E ka hin an ri hin aw kan in theih lo nak sau ngai tu kha na tlaunak kong tete zong kha na vun kan chimh ta le kan B1 BG he a line cu ṭhat pah lio nawn te si. E ma kha nangmah nih na kan tlau ta nak kong kha zeidah vun pe rih solo thang ma a line ṭhat lio te khan nih lei kha line ṭhat lo mang te. Ka vun pe tar le vun pe tar ding khan nangmah tu nih khan zeidah question na vun ngaih duh mi te kha vun hal beh ta lo la cun nangmah zong cu ka vun in Siseh kei zong khual ka tlawnnak kha ka rak ṭhu kho lo ning zan zong kha ṭhu ding ka si ko na te khan A ruang cu Zotung nih khan an vun kan sawm ve ti khan kan au ka ṭha le keimah kha Zotung sin khan thazaang peknak bia kha kan vun chim tikah ningani kha ka rak ṭhu kho lo. Cun tampi kanmah lei zong khan nan ṭhu kho i kan i lawm ngai. Cun hika zawn hin David zong van in hmu ṭhan. A lawm. Delhi ka ṭhut ka dir na airport ah na rak kan zohkhenh. Thlah don zaanghlei cawi in nan caan hna nan pek. Ka rak i lawm tuk timi kha ka zawn hin chim ka duh i cun Aizawl ka um chung zong ah khan Gloria Gloria nih khan an chambaunak tete kha mah nih vun phih i vun kan bawmhmi cung Gloria cung zong ah kan i lawm timi kha chim ka duh. Kan i tinhmi vialte tlamtling, kan rianṭuanmi vialte tlamtling, khual ka tlawn mi vialte zong tlamtling cu vialte cu Laimi vialte nih ngeihchiah chawvan phaisa nan thawhmi siseh, nan thlacamnak siseh, ram le miphun caan nan pekmi vialte thawngin kan tuahmi rian kan ṭuanmi tete he tlamtling dih i cu vialte zong cu record um dih ko i history tamai an cang dih te lai i a hnu ah cun ral kan tei tikah cun zeidah kan tuah zeidah kan tuah lo timi chim caan zong kham te lai i ral kan tei dih tik i ram aa thlen dih tikah cun ah ya kei he ticket an zuar lio zong ka rak cawk ve hnga lo. Cucun ram le miphun ca tiah he caan pek in tlangau te hna tuah lio ka rak bawmh ve hna hnga lo tiah kan i ngaihchih caan zong khi phan te ko hnga. Ya ram le miphun ca thazaang chuah bawmh si lo in a soi tu khan ka rak soi hna hnga comment chia te hna ka rak ṭial hna hnga zeidah ka rak ruah chun hnga kan ti caan zong khi a phan te ko lai. Zeicah ti ahcun minung nih hin kan tuah ciami thil nak khin kan tuah lomi khi vawlei cung i kan i kan nun chung kan i ngaihchih te dingmi panga khin rak tel cia cang ti si. Cun ticket zorhmi zong kha Hakha peng si lomi nih nan kan cawkmi hrimhrim kha zaanghlei cawi dawtnak zaangfahnak nan ngeihmi cung khan ram le miphun cungah nan ngeihmi cung khan kan i lawm. E kei he lamhat zahnih na kan kuat e online cun 240 te ka ka thinphanmi zahnih cun ka dang kan kutter chapmi hna kha 40 si 240 kha vialte zong kha hawikom dawtu cingla rualchan hna le Hakha peng dawtu vialte nih zei kan ti lai lunglawm tein nan rak kan cohlan lawng si loin ya a zei khom si zong ah 50 zakhat cu kan chuah cio lai ta kan fale pei si cu kan chungkhar pei si cu kan miphun pei si cu tiah zaanghlei nan rak cawinak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kei kha cu ka han piat in hei chim ko ning law Hakha peng a si bak lo mi cu kan hohmanh zong kan zorh hna lo, zorh zong kan zorh ngam hna lo. Cu mi kam kau ka ngamh lo. Ve lamhat te hi pakhat tein van la ta ve hen tiah kan nih zong kan zuar ve ti te hna rak kherh kha khan pin phun tak sim kha kei nau zong kan nautat bak mi si. Ca cun kan zorh mi lamhat kan zorh mi hna zong kha nan zapi tein Hakha peng tefa deuh khan rak si zeicah ti cun kan nih Hakha Rungtlang au thawng cu kan hnulei ah Siahram nih chim cang bantukin Hakha President nih chim cang bantukin Rungtlang au thawng cu kanmah Hakha peng ta bak si ti bantuk khan lamhat kan zorhmi hna zong kha Hakha peng lawng te nan si ko. Zeicah ti cun nih cu an duh zongah duh lo zongah caw bak hna seh, an cawk ding si, an rian si, ram le miphun caah an thazaang chuah ding si ti ruahchannak bak in ka rak nek ve mi hna kha si. Atu zong tlamtling dih, tlamtling thluahmah. Pastor Ong To te bu ta lawng tang cang dang kha cu tlamtling dih cang, chawnh dih cang hna. Pastor Ong To nih chawn kho rih lo, rauh hlan ah tlamtling ve ko le te zumhnak ka ngei an nih bu cu Hakha an chah ngainak an tam ngainak si mu. Cun a dang tete zong kha a rak lut lomi kha a kan rak in kuat lomi hna kha khi Seattle hoi hna kha cu thong kanmah zong nih thong kan thanh hna lo natein nanmah ku time bak nih a ya Hakha khan kan ve ko tung thong nan kan thanh lo makha siarnak cu si mah te kha nan cungah kan i lawm tuk timi zong kha chim ka vun duh e. A dang zong Hakha peng si ko natein lamhat ting rih lo mi nih nom ahcun rak kan ca hika zawn ah hin kan nih zong rak kan kua ve pahra rak kan kua pakul rak kan kua ram le miphun ca thazaang chuak duh ve miphun ca thazaang chuak duh ve timi kha nan um ahcun lamhat zong kha rak kuat khawh ṭhan rih si timi zong kha hika zawn hin chim ka vun duh ṭhan hna. Nan mitthlam khan hi cun tar ṭhan law Kuala Lumpur kan rak um lio ah khan UN nih khan minung zanga zangan kan in ton hna lai ti kha si Belgium office an urat lio khan mu. Mah lio ah khan minung zanga zathum hlei in zanga kha cu ton zanga zanga nih butnak kha cu ton si ko eh. Kha zo khua peng kan in ton hna lai cun zo khua kha one two three ni thawh dih colh ko me peng kan in ton hna lai cun kei zong me peng ka si ve timi kha hom nih kawl lo te bak nan mah te nan rak phan dih ko. Cu ve bantukin kan ram le kan miphun ca kan peng le kan tlang ca bawmhnak kan kawl lio thazaang chuah tiah kan in sawm hna lio hin kei a kan chim lo ti hlah nangmah tein mah lio e kei zong cu khua kha khua ka si ve ni ti bantuk khan volunteer lei ten rak chuak cio timi zong kha hika zawn hin chimh le nawl ka vun in duh hna. Atu cu ka bia sau tuk sual lai caah Salai Omaka na lai na lai an ṭhat lio te la. Cun hika zawn hin Salai Van Hmung SBC zong kha na vun ṭhut khawh cang caah nanmah tu kha caan kan vun pek hna lai i nanmah nih chim nan duhmi nan siaherhmi tete tu kha vun kan pehpiak u law a herhmi mipi nih theih an duh lai timi cu comment te zong khan rak kan hal u law cun kanmah nih hi cu hal awk ṭha ko rua timi te zong kha kan vun hal ṭhan te hna lai. Tu cu kha Lalpi pa nangmah nih caan kha ṭha na tin kan vun kan hruai ṭhan law tampi kan lawm. Siseh, vei kha Omega kha vun i din ta rih law SBC kha Salai Van Hmung tu kha nangmah sil caan ka vun pek ve lai. Nang zong tu ah SBC zong na vun si. Kan vun chim bantuk khan na mui na langh khawh cu vun in langh te law ti ko. A line ṭhat lo tuk si le mui langh lo zong kha poi lo i. Cun nanmah safety za zong kha siseh khan nanmah nih nan siarem ning paoh khan selaw nangmah zong nih nihin ni tiang kan dothlennak kong ah na tha chia maw tunai i BG nih vun chim bantuk khan rungtlang zong khi a herh ahcun lak ding sang vun tiah caan cu vun ti bung tiah kan luh lai i kan fim tawl dih ko hna lai ti bantuk tete hna zong kha nangmah nih zeitindah nangmah pumpak in na tha chia maw chia lo zeitin nan rak i thok hriam i tlaih ani lai hi vun tla ṭhan hui a vun lut ṭhan cu la e Omega SBC kha a vun vei kho ṭhan rua lo nangmah nih na siaherhmi kha vun pe law na pawngkam ah um te a si ahcun nangmah tu nih khan SBC kha vun ka chimh piak chin te la Omega nangmah caan ka vun pek ṭhan. Eh, siseh ka lawm. Eh, ka pawng ah SBC zong cu ka pawng ah um ko tu he. Eh, Cun a khong pakhat kha i hrawm ko a vei sual ahcun mm siseh tuah ma kha van au lai siseh. eh eh a vun lut kho ṭhan he. Okay. SPC vun ṭhu lai. Vun kan ngang ko share lai zong kha vun tuah pau law. Nan siaherhmi bia kan hal lo le awk ṭha dingmi pawl te eh le awk ṭha lo dingmi cuka cun khakha cun hei ti bantuk a herh lomi comment tu kha um hlah selaw ṭha tiah pumpak in te ka ruahnak ka vun chim i tuzan hi comment chia pakhat ma um lo. Okay, vun vun pe ko. Eh, hello, hello. Ko na thei maw? Ah, thei thei. SBC. Wa tunai ah tun SBC kha ka si tunai kha vai tuan deuh te kha na kan chim kan lut le na kan lut kho lo kan lut a chuak kan lut a chuak lengmang e vai na kan rak theih thiam nak lai dong kha kan vun nawl hna tun tunai e zei ti bia nan nan bia halnak le vai zong kha ka vun thei lo e tu tu te kha BG na kha ka vun auh e zei Vai zeitin nan bia te na kan halmi kha na kan vun chim ṭhan kho hnga maw? Keimah nih maw herhmi chim si lai maw zeitin dah si lai? Siseh, herhmi chim bantuk khi si ko. Kum thum chung dothlennak kum thum leng kalnak chung hin na tha chia maw chia lo. Tukum i ral tei kum a si caah khan tunai BG zong nih vun chim bantuk khan Rungtlang zong he luh caan cu ti kan luh ahcun lak khawh lonak ding um lo kan kan pawn chuah dih colh ko hna lai ti bantuk tete hna kha bia tampi vun kan ruah i nangmah pumpak zong nangmah pumpak tatsei khat tat zeiti lai battalion pakhat chung ah nan vun um ko nain brigade pakhat nan si ko na tin nangmah pumpak zong nih na hmuh ning na tha chiat chiat lo ning mipi nih a kan cawlcangh pi ning le mipi nih a kan support ning tete kha nangmah pumpak awka kha vun ngeih ve kan vun duh i ma cu te cu si nangmah caan ka vun pek. Oh, okay, siseh. Biachimnak caan ṭha ka vun hmuh ve ca ka lawm. E kei he tu kan chim bangin Salai Van Hmung ka si. B1 Brigade e SBC a ṭuan liomi ka si ti kha vun a theihter ṭhan ka duh. E atu dothlennak he kum thum hrawng kan tuahnak ah hin B1 BG na tampi a vun chim cang kei cu a tawi deuhnak zong in zeitindah a tawi khawh chung zong in chim kaa zuam lai e. Zeiti si zong ah tiah ral tuk hoi hna meithal te hna hoi hna he a hramthok te cu kan rak ṭih ngai. Asinain a herh kan i thawh ko hoi hna hin cun zan hnih thum riak tein kan i rak thawh e thil te kan i sar em cucun ramlak ah kan rak riak meithal zong kan rak ngei lo. Lai meithal sawsawh tein he tiah zei ruahchannak le zei zei hmenh um loin kan ram nih pei hriamtlaih herh cu tiah Kan ṭih bu tein hohmanh raltuk le meithal tlaih he a taktak te ko lo cun thih ca ho paoh nih kan ṭih cio tikah an ṭih cio ko lai. Kan ngamh a timi zong khi thih taktak cu ho paoh nih ṭih cio si ko. Makha bu tein kan i rak thok kanmah le chuncaw zanriah te kanmah le kan i ken khawh tawk te kha si khawh chung tein rak a ken in kan i thawh i tu ahcun kum thum a vun si cang. Cun makha kan i thawh tlawmpal khan mipi zong nih khan eh tiah ramtang kan um kha kan vun theih tikah a lam kip in tampi a kan bawmh. A hlei in ram tu kan kum thum chungah hin a bik cun a kan bawmchantu he ramdang deuh he an si. A hlei in ramdang le bawmhchanhnak thawng in tu ah hin cun ṭhawng le ṭha ngai chinchin in kan vun um. Ka chim duhnak cu a hramthawk tein zeihmanh mipi nih zei ngangai bawmhchanh tuk a rak si hlan hmenh ah hin lungṭhawng tein kan um i mipi nih a kan vun bawmhchanh chinchin hin cun kan lung he a ṭhawng ngai. Cun a lam kip in a hlei in ramdang ummi na tu ka chim cia bangin a kan vun bawmhchanhnak thawng hin kan tha a ṭhawng i kan lung cu zeitik hmanh ah a dong bal lo kan tha a ṭhawng chinchin ko. Tu kan chim bangin tu kum hi cu kum thum a si cang caah tukum tel hi cu biatak tein kan ral tuk kum zong siseh law kan ral tei kum zong siseh law ti hi ho cio paoh nih kan i hmaithlak mi cu a si. Asinain tu kan chim bangin mipi nih biatak tein na kan bawmhchanh lo ahcun raltuk timi hi budget bak a si caah kuan pakhat te kan thlah zongah budget rawl kan vun eimi zong budget a si caah hin kanmah ramtang ummi cu ṭha tein timhtuahnak ṭha tein kan ngei zeitluk in dah ral kan tuk khawh lai tiin ṭhithruainak si zongah cun a dangdang si zongah timhtuahnak ṭha tein thinlung ṭhawng ngai in kan um ko. Asinain nanmah mipi vialte na kan bawmhchanh lo ahcun kanmah kan i timhnak zong kha a tlamtling ding a si lo caah a hlan in a hlan in na kan bawmhnak nak a let hmenh in tu ral tei kum ah hin cun na kan bawmh theo lai ti zong he ruahnak kan ngeih caah kan i lawm e. Kanmah zong he ṭha te a si khawh chungin hinnak ṭha deuh zong in timhtuahnak ngeih khawh kan i zuam chin lai ti kha vun chim ka duh. Cun tu Rungtlang te tu Hakha khualipi he a si caah khuazei paoh vai raltuknak si zong ah hin an ṭha na cheu hei ti Chinpi na si zong ah khualipi hei ti he ral kan tei ahhin cun a zapi te ral tei bantuk kha a si ti kha kanmah nih cun kan i ruahmi a si. Cutu Rungtlang hi tu Rungtlang pawng i Tower Tai timi khi Rungtlang a ummi Tower Tai a sannak bik khi kei hi voi tam ngai a kal ve mi khi si. Voi ruk voi sarih a kalmi khi si i ka hoi hna khi voi khat kan kal hoi hna kha cu a chung tiang kan rak kan luh kha si i an dai rak thla ngai zei ngai ngai khi an si lo an inn chung nawn tiang kan luh tiang te hna he a kan thei lo hei chim duhnak cu ṭha tein mipi nih na kan dirkamh me ṭha tein na kan nan lung na kan ṭhulh piak lo ahcun rungtlang zong he a rauh hlan ah a si khawh chungin ready kan si ko e kan lak khawh ko lai ti zong he zumhnak kan ngei cio. A lamkip in a hlan in na kan bawmhchanh bantuk hmailei zongah si khawh chungin nan phaisa in nan thlacamnak in a lamkip in na kan bawmchan hram rih ko u. Kannih cu lungdong lo tein kan hawile zong tampi an nunnak an pek cang kan hawile zong kut ke tlamtling lo tampi pei an um leh cang cu makhan um thawng kan lung a ṭul nemmam lo kan lung tu a ṭhawng lai e asinain mipi tu nih zakhat zakhat na kan dirkamh lo ah hin cun kannih cu a dir kho ding kan si lo caah si khawh chungin a dirkamh khawh tu kha na kan zuam hram rih u ti kha vun chim ka duh. Cun pakhat te ka lung um pengmi tu lio ah hin tu CNA, CNF, Chinland Council ti kong he tam ngai CDF cu zeihmanh nan si lo ti hrawnghrang kha tampi a ummi kha a um tawn. Cun tu ah hin kan nih Hakha CDF hi zeitik hmanh ah CNA, CNF, CNF le CNA lam lam hmuhsaknak kan zul lai tiah biakamnak te he a rak ummi kan si. Tu tu zong ah hin ral kan tuknak ah hin CNA CNF he hin hi ṭha tein tluang tein ral zong kan tu ṭi. Cun a boruak a si ruangah tu kanmah le kan sining cio in kanmah le kan chungkhar cu kanmah kan pumpak cio in dothlennak tuah caan a si ruangah tu hi a vung chuakmi CDF vialte zong hi a vung chuakmi a si caah CNA CNF ah ai fonh dio vai dio ti kha khi kan duh ve ko asinain a boruak te tu boruak te a vun si ruangah tu ah hin cun kanmah kan ṭhawn lo hin cun CDF kan ṭhawn lo hin cun Chinland Council pi te tu ah cun a vun der cang e Chinland Council pi he a ṭhawn lo a si hnga bottom up ten khi a tang niam ten a kai liomi kan si tikah kanmah he CDF pawl biatak te kan ṭhawn ve lo ah hin cun Chinland Council pi zong he zeitin hmenh in a kal kho ding le a ṭhawng kho ding a si lo ruangah an lung aa rual lo ah cu an si lo ti kha a si lo in kan nih Chinmi cu kan tuanbia zoh tik zongah siangpahrang dirhmun in kan phak rih lo ruangah ram uk bawi dirhmun in kan kan rak dongh ruangah khan lungrual lo si lo in te tu tu ah hin kan ṭhawng kan ṭhawng lai hi hi hnu tu hin zeitindah kan lung a rual lai ti tu kha a boruak nih khan a vun kalpi te ding kha a si ko caah tulio hin cu mipi vialte a kan bawmchantu vialte zong lungawl ṭawm lo tein tu cu ral tei he kan i hmaithlak bikmi a hmasa bik a si ko caah nan chawva cun nan lungthin nan thlacamnak zong in zeitik paoh ah kan bawm zungzal ko hnu kan chir hram hlau ti kha vun chim ka duh e. Ka bia zong kha a vun peh par lai lo na ten ka vial kha ka vun chim khawhmi siseh law ka palh sualmi ma cun ka ngaithiam law hnu tu ah chim awk rel awk ma cun kan vun chim ṭhan te lai ka lawm. Siseh a ṭha a ṭha kho tuk vai ah tawi fiang tete na vun chim mipi zong nih an vun fiang chin lai ti ka ruah. Tu nai zong ah hmasa deuh zong ah khan BG zong kha vun chim tu zong ah SBC zong na vun chim e a vun fiang ngai. Kan nih Hakha CDF cu CNA CNF he naihniam tein rian kan ṭuanṭi lai timi pinah tu ah Chinland Council zong ah minthu in a ṭhu diar lut chuahmi an si. Cu balte cu family kha family khua khat zong khan inn tung inn inn khat zong tung khat tung hnih tung thum ti um ca khan amah le tung zawn te a kua zawn te khan heh tiah kan cawlcanghnak zawn tete kha cu kan cawl rih peng a hau timi tu kha fiangfai tein vun chim chihmi ah khan lunglawmhnak tampi ka nei timi kha vun chim ta ka duh i nan aw a ṭha tuk vai ah a tluan cuahmah lio si. Covid kha vun kan hngak pah rih ko la an line ṭhat lio te si ca khan SBC zong siah cun BG zong siah nan ṭhu ṭi te na na nan pahnih in ka vun in thlen pah te lai nanmah pahnih ning te khan atu kum thum leng chung hin ral he nanmah pumpa in voi zazah hrawng dah nan va tuk cang i cun zeitluk dah harsa nan ngeih cun tahchunhnak ah raltuknak nan va kal i news te hna kan nih rungtlang te hna zong nih nan update kha nan duh tuk lo caah news dang a chuakmi khan kanmah Hakha CDF min te hna a vun langh lo te hna nan ngaih hna nan lung hna ṭha lo hna nan um tawn maw? An an kan tial an kan ti lo zongah Chin ralkap kan si ko i kan si khawh tawng kan dohmi kha dohthlennak chung kan i telmi kha kannih cu min langh duh ruang le min sar duh ruangah kan ṭhut dirmi a si lo timi in dah nanmah tein lungthiang tein lungnuam tein dah nan um ko ti bantuk tete kha SBC siseh cun vei ah BG siseh nan pahnih ning te khan ma cu question cu nanmah ruah ning nan hmuh ning nan hmuh ning zong a khat men lai nan nan chim dan zong kha aa dang kho men ma cu te cu vun kan let ta le law la ṭha men lai ka tia nan line ṭhat lio tiah. Siseh, vai ah Kei aw, kami tunan van lih ko hna lai i seh tu hi ral hi kanmah B1 kan cu step Hakha kan si tiah khin te step Hakha timi cu region khi tin kal kum se ralkap khi cu pup ka si ca khin step Hakha ka cu kanmah kan ti lai one comment le wei one one body bak si tiah khan ma step Hakha tin hin hin ral tuk he tam tam bik cu kanmah te bak kan tu cun kan vei vei zong adang adang zong ah ti a zong ah adang vei khin te adang i kan president te zong khin saram te zong khin tampi an rak chim cang la kan tuk dan ka chum ka che kanmah B1 lawng ti hin cun kanmah hin atu i CDF Hakha chung hin area of operation timi kan ngei dih kan ngei dih i mah chung mah chung ah khan zei kan ti lai kanmah hin hma ta cun na khi min dio kan pek mi hna an um ti Sodom Gomorrah hei ti bantuk le ahcun vei te tawa tai te bantuk mi kan pek mi kha um e kan kan ti lai kan ba doh tawn kan kan va kal tawn ko kan mah kan cun au ve nga kan mah lawng bi wan lawng ti kan cun ve nga ve ruk hrawng cu ve nga ve ruk te cu biatak tein ra kan doh ve ko ka si i acun ra kan dohnak te hi kan nih khi cu khi a hlan cu kan i si Hakha timi ah khan a kal mi si ta B1 nih ra kan tuk si zongah B1 nih ral a tuknak kha amah te timtim cu ra kan tu timi kha statement cu bei zong kha hau mi zong si lo nga zong mi si lo te ah khan ra kan tuknak tam deuh kha cu amah kanmah wa office ah khan report kan hei pek te mah wa office tu in khin CDF Hakha Central Council wa office tu in khin mipi sinah thanh hau mi um cun hei thanh te thanh hau mi um cun hei thanh a hlan kha cu kan ni CDF Hakha cu kan hruaitu nih an chim cang i a hlan kha cu ra kan tuknak te hi voi tam tak khi kanmah zong mi zong voi tam taktak ral atu mi kan si tahchunhnak ah e sitcawng an rak ṭhu i chuncung lam le sitcawng an ṭhu lio si zong sitcawng a voi hnih voi thum an ṭhu mah cung kan tak te bak kan mah cung kan kan kanmah area operation kan ṭhen ning chun mah ka lei cu kanmah B1 hmun ma si ca tak te bak em ral kan ral kan tu mah kha si kanmah hmun ma si caah ral tuk ti tikah khan hriamnam i tlaih i ral tuk lawng khi a si lo. A tampi ral kan tuk lio ah ralkap cu ambush kan ṭhut cang si ahcun ambush a ṭhumi kha duh paoh in comment lo in khin a herh si ahcun suimilam 24 hour zong ṭhu ko. Herh si ahcun a herh ning nikhat chung zong ṭhu ko, zan khuate zong a ṭhu ko. Mah kha ambush a ṭhutnak a hmunhma khan amah i cunglei comment lo in a ambush ṭhutnak hmunhma a kal si ahcun amah hmunhma ral chuak selaw amah ruang khan tampi ral sunghnak a chuak ko si caah khan ni ralkap kan si caah khan kan ral tu bik a si tikah ral tuk tiah khan nitin ral pawkhim lo le rawl ṭap tuk ral tuk khawh si lo caah khan kanmah hmunhma tuna cun ral kan tuk cun khan tampi ral kan ralkap chungah ral rawl a chuak mi an um rawl a hlan mi an um Matikin si an ralkap dihlak nawn hi biatak te si cuang ngan nawn an thu si ahcun matikin i bawmh din ral tuk a si. A har ngai chan tampi ahcun maka si a ca a ca ca rawl i chanhnak hna hi suimilam pi kal a si rawl hi lumsa tein lanh si ko zongah hmunhma la bei ko si te khan ralkap ral tuk lio ah ral kan tuk lio ah khan te tampi rawl zong khi ṭhi ṭha in khin ei khawh lo caan zong tampi a har ngai bantuk caan khin cun mah kha si i acun kan ti bang bantuk caan te khin a har ngai cun bantuk i ambot zong thi lo na van ton bei zong khin bantuk caan khin zong khin a har ngai timi zong kha man chim duhmi si i cun i mi te khin ra kan cu step kha huap pin ra tu mi kan si ca khan mati kan kal i acun ral tuk ti khan meithal i ken i meithal va tuk va doh lawng ka si lo khin biatak tein va kan tu cang lai ti cun tampi herhmi ka si. Rawl chantu si kuan chantu phunphun in chuangtu khingtu ti le vei khin ral tuk si tiah khan minung thazaang tampi a haumi si. I khun i din ve zong minung thazaang tampi a haumi si ral tuk timi hi zei kan ti lai a rak har a har bakmi khi a si. Tampi ahcun ralram a si tikah duhning zong an rawl ei khawh a si lo. Ti zong um lo nak caan ahcun ti zong khi i zan din khawh si lo. Rawl zong khin kan dolh khawh caan tampi um. Man ti khin kan ti lai ral tuk a si tikah khan a caan tampi cun a har ngai. Acun kanmah hmunhma nizan tini zong ah kan chim bantuk in kan ral kan tuk tikah khan te cucu kum thum chung kan kal ve cang caah hin caan tampi ahcun kanmah kan ralbawi ti chung zong experience zong tampi ngeimi an um. Ralram hi biatam nawn cucu ral kan tuk khin ti kan kal ti peng te khan ralram zong voi tampi kalmi kan si cang caah khin kan ralbawi te kan ṭakhoi mu te si si zong ah khin te ral lei zong ah khan experience a ngei ngai cang mi zong tampi an um. Kanmah te zong an ral kan tu nizan tini si zong ah tawa tai kha kan va kah hna tikah zei kan ti tha tein biuha la play kan suai ma ka se tawa tai he landmine he tam tak zan hi le an chiahmi se ma ka se kan va kal lai tiah khan minung sinan thinphang ngai. A ruang cu landmine hi zei kan ti lai a phunphun um ve ma ka se acun a hlau cang caah khan tun zei kan ti lai tu landmine sinnak zong khi kan ngei ko na caan tampi ahcun kan landmine sinnak ti zong kha zei kan ti lai tha tein a training khi kanmah in tachunna kan i hriam khat kan hman lai khin amah a company nih tha tein training pek e vei ti khin um lo tam deuh cu si deuh pinya sin bantuk kan sibit sibit te ah khan hriam pakhat kan ngeihmi hi kanmah tein tuchan cu khi online khin kan kut cung a phanh nun khin mitin khin mah tein khin study tuah i phan tam deuh te ah khan mah te ah khan minung tim a company tha tein service un sang hmuh chin ah khan tha tein service chin ah khan training pek le vai um lo te ah khan mi chu so ngam kan kan phang ngai nan Pathian nih a kan umpi i mai zong tampi an chiah nan let mai zong kan i ni lo ti Pathian nih Pathian nih kan ca a tha tuk Caan caan ruang dah a mi a kan a kan kilven ti si ahcun lenmai te kan kal kan ṭih ah khan caw si lo le ramsa maw a rak tlonter tawn hna. Ran tuk na ah khan kan ṭihmi khi kanmah nih kan i chuah sual hnga maw kan ti ah khan a hla a luan cia zong ah khan lenmai an rak chia i kan rak chek tikah khan kan i lamh dengmang kan i lamh dengmang ka si lam ah pahnih te khi ai duh i lamhnak ah mah khan kan hmai ah khan mah lenmai nih khan caw a rak puah caw a rak puah tik caw nganpi a thi a puah i kan van chek ko kan van tlaih dengmang kan van i lamh dengmang ka si tu caw ruakpi kan van hmuh tikah khan kan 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 dir i mah ti kan kan pawng te kan van chat te khan lam ah pahnih te lawng a rak i duh hi kan nunnak le kan i khaw a caan caan khin Pathian nih khin a a thil tampi in khin a kan ven timi khi a lang ma ka se nai te zong cu le mai tampi um nan va an rak tlan tiah khan va duh tawk te an rak tlan ko te khan va an tlong ko tin khin Pathian hi kan kan hmaika khan te va na phun phun bantuk khin nung salam chung in khin lam ah kan rak sial piak tawn ma ka se ma tiah khan kan van ka hna tiah khan zei kan ti lai minung pali hi tha te a hmun bak ah thimi an si i tlawmpal ah te sizung sizung zong ah an va phan sizung ah khan sizung ah cun kan man hlat ṭhan te kan minung paruk an phan i minung pathum cu oxygen an i veibut khan an thawn a tat pah hnik lengmang timi zong kha kan van theihmi ka si i acun zei kan ti lai a kan ṭih ngai van luh tak khan a kan ṭih ngai a ruang cu i kahnak he meter meter 100 sinak um ral timi cu plan suai te ah khan meter 100 neih a um mi an um meter 200 hlat a um mi an um meter 400 hlat a um kan zapi te khi hmun khat ah khan meter 100 hlat um dih ka sa hlei lo ma khan si tan le tan kan ti um te ah khan ma si te khan kan ti ngai khi meithal zong khan ni cu auto duh van le suai na tang a suai na ti khin an si khi an rak i ready theng lo cun an thinlung ah khin ralṭhatnak um lo ralhrang khi ṭihnak launak lawng ti khi si. Van kah ti khan cun van van kah te khan an ṭap an hram ngai an ai an hram ngai ma ti khi zei kan ti lai an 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 kio an ai dan le an hram dan khi ral ral kan si ca khin si minung minung i man tuah in khin cun zaangfah zong ka a lo pah mi khan lo nai natin mi cu tha tein kan dirhmun ah dang tha tein kum thum chung aa do cangmi kan si ko i anmah zong khi man cu kan an an lung a ṭhulh ve lomi cu tin khin maw ka si hei chim duhmi cu aa mati khin zei kan ti lai ralhrang zong khi mati khin an ral khi a chia kanmah nak kan ral kha a va chia deuh hnga maw kanmah cu kan ral kan ṭha tina kan ni cu kan ral ṭha tina kan mi cu kan tuah ding rian a si ti a herh ta khan kan tuahmi cu bas ko an ni ke cu mati khin ta khan te aa nak khan a va kal i acun kanmah zei kan ti lai kan hma ahcun Hakha khuachung zong khan an lar deuh cang tu kan mah le area population te um te tam deuh cu maka si kan ni kanmah kan hma te tu khi caan caan ah khin minung pakhat pahnih tin cun kan rak thiar tawn hna i kan ti bantuk kan ni cu online ah khan a hlan kha cu online va langh le vai kha kan mipi kha an temtuar tuk sual lai ti phan le nitin kan cawlcanghnak tampi hmanh kha a ruang cu mipi zawn kan ruah hna ta kan kanmah mipi khi kanmah nih kan hna cun mipi an temtuar tuk sual lai mipi ca khan hnahnawhnak tam tuk sual lai ti kan mipi zawn kan ruah tuk hna mipi kan dawt tuk hna caah khan kan thil tuahmi khi tam deuh khu cu mati khin record deuh khin chia i tam deuh mizapi sin khin ti thanh lio lo khin rak umnak kha si e a bik in khin cun mipi zawn kha kanmah kan tuahmi hin ti kan tuah kha mipi herh lo ah khan mipi cungah a ruang cu kan i tuk cuahmah lio ah khan kanmah zong nih tampi kan control mi hmunhma um ve mah chung zongah anmah kut chung zongah an control mi hmunhma um ve an kut chung anmah control nak hmunhma kan i kan mipi tampi um mi kha lungfah an ken i cu ka chim lengmang minung thinlung put ngai an ken lo tiah khan kan mipi cungah tam tuk fan an tuah sual an tuah sual lai tiah khan caan tampi ahcun khi kan cawlcanghnak te khi kan langhter lomi tampi a um i kan ral khi cu khin kan ti lai kan tu ve lengmang kan tu ngai a ruang cu ralkap kan si bantukin kan naule zong nih ral khi zeiti si zong ah kan ral hi kan tuk hna lo si ahcun an an lor sual lai tiin khin le cun kanmah zong kha ralkap kan sinak kha mipi ralkap kan sinak kha tiin khin ti ral cu tikhin kan tu tak tein cun a zatlang piah huap pin kan ral tuknak pawl khu cu makan makan kan makan channel a si mi tla thawng te kan ti ko president te si zong ve zong ah tampi kan man chim cang ta ko ah khan mah vial kha kan man leh khawh mi si law. Siseh kan i lawm. BG ta vun nolh awk na ngaih ding um le ma? Tunai ka vun na vun chim ka hen SBC na vun chim bantuk khan raltu bak mi nan si. A caan caan ahcun Hakha CDF hi nan va kal i ral nan va tuk tluk in media hna ah Hakha CDF tiah nan min a langh lo tik hin thachia lo tein a herhnak poah raltuknak a herhnak poah nan va kal nan lut nan chuah lengmang mi hi upat awk tlak nan si timi te kha a karlak ah vun tanh duak ta ka vun duh i BG ta vun nolh chap ta an duh lama atu kan vun chim bantuk khan Hakha CDF cu B atu cu hlan cun 1 2 3 4 nan um i tu cu 1 3 4 in va um cu va si zeiti va si zong ah khan Hakha CDF in raltuk i nan va luh chuah tikah khan media chung hna i Hakha CDF zong an i tel ti bantuk te hna um lo in thachiatnak nan nei maw timi te chung ah khan tunai i a vun chimmi SBC vun chimmi pehpar ah khan kan nih cu langsar duh ruangah ra tumi kan si lo. Min Aung Hlaing cozah duh lo ruangah ral tumi kan si. Hakha CDF min a va chuah lang lo zongah ral kan tuk paoh kha kan ti cu kan diriam ko tin dah timi kong khan nangmah pumpak vun nolh chap awk ngai hna na neih ding um maw? Siseh tunai kha keimah BG ka si SBC BC tunai kha SBC sorry. Oh. Nan aw kha alo ne aman daka. Siseh SBC tuni khan aman ko. Siseh aman kha avan chim ve lai e. Cun Oe, phone pakhat phone pakhat ahcun vei kan aw a vun lo pah rua. A lo pah cu tunai kha sorry si. Eh eh eh. Si uh, tampi vun chim cang ko eh. Uh, kan BC nih khan eh, kan nih he tu kan training te khan ral ram ah hin tampi eh, a kalmi kan si eh. A vui te hna kha cu eh, kan vun rel a rel zong khi kan vun rel lem ti lo a vui a vui khi tam cang eh. Eh, kal deuhnak paoh khan cu si khawh kan kan si khawh ah khan cun kal kha eh, vun si ko B1 si zong ah cun kan nih B1 hlei ti nak nak zong khan si lo thiang lo Hakha si dep pi huap khan ral tampi kan tu cun B1 lawng zong khan tampi eh, ral cu kan tu ko ti kha eh, tunai BC vun chim cio bang khan ka vun nolh. Eh, ral kan tuknak ah hin eh, tampi khuazakip ah hlan deuh zong ah kan president te zong tampi in chim cang ko lai nain eh, khuazakip ah bai Taingin sakhan si zong ah cun a dangdang Bungzung sakhan cun Rizua sakhan hei ti ah hin tampi kanmah Hakha CDF he cun kanmah kanmah mi e Hakha CDF ti hei chim ko sa kanmah Hakha CDF tampi kan i tel peng. Mah kha kan i tel peng ko bu khan tampi ahcun cathanh an chuah te hna khan kan min te hna kha a vun um lo. Khatlei ruah cun hmasa deuh ka chim bang khan kannih cu min min langh hmasa deuh khan cu min langh ngaingai khi a hau lo ti kha kan rak kalpi deuh asinatein a kan bawmtu nih khan ah zeidah an tuah mi pawl he zei ziam he raltuknak zong an kal bal lo hei ti cun an um sawsawh ko ta zeidah nan tuah ti tiang kha ti kha kan tong tawn. Kha si ruangah cathanh a chuahmi zong nih khan zei ruahnak an dah hi an tuah hnga ti zong kha vun ruah awk cu um ngai. Kanmah feeling ah hin cun a si khawh chungin kan i tel ve nak hi cu a kan thanh ve ding si ko ti hi kan ruah ngai. Kan a caan caan cun kan lung a fah caan zong caan tampi cu a um. Cun a hlei in a kan bawmchantu mi ca hrimhrim zong ah khan tampi kan i tel kan i tel ko mi zong cathanh a kan chuah ve lo tikah khan vai zeihmanh a chung muru taktak a thei lo mi ca khan cun zei nan tuah ti zong e a kan ti zong kha an mawh lo. Ral kan tuk lo zong ah hin biadang deuh vun ral kan tuk lo zong ah hin tuk tak tua ta tuan awk le vai awk he kan thing le kan thing ti le kan kan mei hang le kan vei hmen ah hin kan buai khim e um sawsawh taktak the cu ral kan tuk lo zong ah kan ngai theng lo ti kha an um sawsawh e an phe ni ka zu an ding e ti hrawng hrang te minung tu ai hin CDF cua minung pakhat pahnih te zu an din an lei tikah khan mipi na CDF cu mi zeitin dah na kan hruai khawh lai e zeitin dah kan si khawh lai ti kha bia aw an kha kanmah chin zong tampi a ra tawn. Minung kan si ruangah caan caan cu minung pakhat pahnih te kha ti um sual caan cu a phung si ko asinain kan ti tawnmi hna cu a si khawh chung hruaitu zong nih dan kan i tat ko kan thiamnak bik in kan si khawh chung tein kan i hruai ko dakaw hei bantuk tete a ummi hi fak tuk in kan ruah piak hlah kan tlamtlinnak cu zong tam deuh zong in kan hmuh piak ko thazaang tu kan pe ko tiah kan ti lengmang hna nak zong kha a si. Ka bia ka vun kir ahcun ral zong he tampi kan do ko hi hnu zong ah kan si khawh chung in doh thluahmah kan i tim ko e. Ti kha vun chim ka duh. Mi si ka lawm. Siseh, a lawm tuk SBC. Nan aw kha tuna he bijin zong kha sorry si nan aw kha ka vun i lak lo deuh cu nan pin in kan va khan ka vun ṭial lo hna he. Nan phone pakhat te kha a vun fian tuk tikah khan kan vun komh hna i a caan ah khan nan vun chimmi ka vun i ka vun in auh palh sual hna sin vun ka theithiam lo ti kha vun chim ta duh i Henry nangmah biahalnak ca ka vun pe ve lai. Kawi Vit hi an line ṭhat lio tiah biahalnak le kan vun kal ta le cun tlawmpal ah hla zong cu mipi kha na aw he na aw ngaih rua i a ṭhumi he Kawi Vit a ṭhu vun ti bak khan bung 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 tiah a rak kaimi khan tampi ve. Cun update ding kha chikkhat te Henry nangmah ka vun pek hlan ah te ka vun tuah lai i Rungtlang i kanmah biaruahnak vun lutmi kha a dangdang zong kha vei cu kan vun ṭial pah ko natin hi pali pathum te cu ka vun rel ta lai i Bawi Thawng nih khan dollar 50 Salai David laksawng ca a ti. A rak rawn kan i lawm tuk. Cun Ceu Lian Thawng sinin zakhat kan rak hmuh i ticket ca 50 cun Hakha CDF ca 50 a ti kan i lawm tuk. Cun Biak Lian Lunghnam hi a dangdang na vun ṭial lo i Hakha CDF ca na ti si le comment a vun ti te law a tlangpi cu fawinak chim ahcun rung operation kha Hakha CDF nih va hman ding kha si ko. Cu belte cu nanmah nih specific deuh in ticket ca theng ah maw silo ticket lo zong an ti khan Biak Lian Lunghnam hna cun ni cu a zakhat zahnih cu an nih ca hin cun vai khi si ti vun khuh tluk khi si Hakha CDF hin cun Rungtlang a rak rawn lengmang mi si specific tu in tahchunhnak ah a ticket tutan cu tuzan ca ticket pahnih si ve ko seh ti bantuk maw ka bantuk te kha na vai si le text message zong vun kan kua te law nan cung ah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha a vun chim ta tuah ka duh i ticket a kan cawmmi vialte tuzan i comment kan chiahmi vialte ca seh tunai ka vun relmi ca khan a mui langmi vial nih kutbengh nan kan vun lawmhnak kan vun tuah ta hna le siseh an cung ah lunglawmhnak tampi kan ngei Bawipa tu nih nan tuah ṭuannak cio ah thluachuah an pe ko hna seh. Henry nangmah caan ka vun in pek e biahal na duhmi tete vun hal ding. Siseh law caan kan pek alawm lungnam biak len cung zong khan lawm lungnam biak len he bantuk he khuakhat pakhat kan herh hna silole khuakhat pahnih mu pahnih si kho lo pakhat tel cu kan herh bak hna. Le lunghnam biak len bantuk Halkha peng nih kan rak ngeihmi zong hi a rak ṭha tuk. Hi bantuk hin dawtnak zaangfahnak ngei kho ciomi si hram cio hna seh ti zong kha ka hin chim duh i. Nan rak chimmi an ṭha tuk hna. Ralṭhat lo kong kha cu ceih ceih hlah nan ralṭha tuk. Nan vun ṭhuat hna i vei zong au la ngau on au mi hrim kha. Mah te hna zong kha video rak zeih pah tuah hna nan ṭhuat hnan ai thong amale male ti thong kha mu amale amale mi ong lai. Min chong a ro do kha yo re tin ai liau te hna kha mah kha kha video rak zaih hna la ka hin rak thlah pah tuan hna la. Zei Min Aung Hlaing cu a mui zong an hmu bal lo ma e Laitlang khua khua rak kai e thi ro rak kai mi su ma kha ku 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 te rui tu re kong ri kan hi ti ko hna le ta te amah te thlan khor rak cawm mi thi du a ra mi si. Tu ne pi do hrong hrang zong kha ti valek ta ti chim ngei lo hman khin hei ko Hakha tuam lan ti cun a rian ran dang tho tin le zok te ma tluk bakhan Hakha rat khan ti ti so nai hoi na kha motorcycle a lau tuk cang e ka zong nan kap rih lo mi a kan kah cang rua tiah a hnu le hmai le a mer nak ah ralbawi pa pakhat kha motorcycle a le ti ti thawng te na kan rak theih te rak i lawm ngai. Mi Laimi kan thi zing ngaihchia ngai nain mipi hnahnawhnak buaibainak a pemi pawl thi rak i lawm ngai cu thi i lawmh timi cu mah Kawl ralhrang pawl lawng hin si lai an nupi le men khan ngaihchia ngai mak ka ti. Mah khi khin sian thil tuahmi ruangah hin mipi nih hua tuk hna i vei ralkap a si lomi minung paohpaoh nih an mui hmuh bak khin a fin kan fih hna. Zeicahtiah cun Min Aung Hlaing ca rianṭuanmi cu Min Aung Hlaing an i khat ko. Makuai ṭaing i Cawng siapa zeilo nih khan cun biachim thiam ngaimi nih khan cun Temoro sura mamong bu hei ti cu mu. Sinaten turo policy ku mong re hei ti. A khat ko an policy lan mah khan i khat ko an mah ruang zong ah an pawcawmnak cu an duh bik mi rian khan i thim mi cu mi hnawh buaibainak va pek mi kha si ko eh. An i khat ko an policy lan mah kha khat bak si zeihmanh in dan dak lo. Cun tlaihkhih mi tete zong khi zoh hna law ah tong lung khe zeidah ka ṭuan lai ti ṭuan awk zong thei lo van ah zoh ah a sang vawlei zoh ah pit zeihmanh tuah awk thei lomi ramdang zong chok kho lomi Tawrong sa ṭuan ti le pek lo sual cun a rawlṭam hnga ding mi a cian kong ralkap an lut ko cu. Mah bantuk minung kha a ṭih ding rem khin si lo. Kuan khat hni na vun thlak hna kan cun tu na chim bantuk khan nai lengmang ko lai kha tliknak an kawl ko lai cun Laitlang ah cun tliknak zong cu khuazei hmanh cu an va thei lai lo ti. Me peng nih me peng vialte pain dih si ram an vaihnak lo kan kalnak va kan pelnak pial kan tutnak mankhawng kan vennak si lam le sul vialte theih dih si. Zo ka peng nih le cu thiamthiam caw thlahnak sia thlahnak an theih dih Senthang zong mah thiamthiam Halkha zong cu thiamthiam nawi hrawng ngau thutlang hrawng khe zo ola hlingrang lei khe pai ni cu mithla mithlam rung sui ko di cu kan mah le kan ram cu an ni helicopter an rak chiah hna zei helicopter an rak chiah hna rungtlang ah lam an rak kai lomi ngam lomi pawl mah cu dah an tuah ngam la an tuah khawh lai timi kha mithlam ah sui khawh dih si ko eh An ṭih bu tein rak kai ko ee. An in ṭih tuk hna mah hna pawl nih khan. Atu Rungtlang hoi hna kha ca a tlungkal mi khi ka chawnh pah tawn hna zeidah an lawh Rungtlang ralkap he an tam ti ma ka ti. Zan hi hmanh tling ti lo cis ko cu 120 langa rong um lai. Ti khi se an tlawm chin lengmang mi nih daih ti lo. Mah lak ah cun kan nih CDF pawl cun an karh chin. Mino tete zong kei zong ka pe ṭhan lai timi tete zong kha mithar tete nan ra ti thawng an vun theih kan i lawm. Tikah le hin si khawh chung bawmh khawh kan in zuam zungzal ko hna le tu zong nanmah ca ṭuanvo kan rak la i pengtlang tete kha thazaang chuah ding in kan vun sawm chih hna i biakinn lei zong in kan bawmh, pengtlang zong in kan bawmh, Australia lei zong in tu he an cawlcangh cuahmah lio si. A tam a tlawm ka ti lo, Norway lei zong in an cawn an cawlcangh thluahmah lio si. Europe, Malaysia, India, Singapore, Japan, America, Canada kan i bawm dih hna. Laimi cu kan chim bantuk kan network bantuk an si. Nan tha chia hlah, nan dirpi zungzal ko hna timi zong kha chim ka duh e. Mipi nih theih an duh ngaimi te pakhat te nan vun kan chimh khawh ahcun kan i lawm ko hnga. Nai miuh chungah a chok lengmang mi uniform lo lai khawt te hna a hruk mi kan mui zong khi an mittlang te hna ka zoh hna lo Laimi le Laimi ti le Malai holh holh bak mi mu Hakha Thantlang holh holh bak mi kha Lai holh Laimi hei ti ko selaw Chinmi ti khan cun kan i tel dih i Laimi le Chinmi kha kan i lo lo ti. Laimi cu Lai holh holh mi khan si Chinmi ti cu kan zapi te mi ne pakua kha kan va si ngai. An mui zoh hna zong khan yam hi kanmah lei si maw si lo timi cu thleidan khawh an si ko mipi zong nih khan yam hi kanmah lei si ṭung lo timi kha cu report pe colh ko hna cun tlaih khawh colh zong kha i zuam ko hna zeicahti cun uniform he cun an vak ngam bak lai lo. Pe nai zong kha dawr ah pakhat nu nih mah pa hi Hakha mi si bal lo Kawl ralhrang si ko lai ka ti. Hakha bang ka chawnh te ka chawnh Kawl holh na ka leh ti a Kawl holh kha ka ngaih tikah khan a aw pei ngai te. Kawl si lo Laimi le si ve ṭung a holh pei mi cu hei tuak ko law zei miphun dah si lai timi kha. Mah te hna kha ralkap rak um cu mu Rungtlang ah khan. Casa tu i mipi nih theih an duhmi hal ka vun in duhmi hna cu nai nan tlaihmi hna pahnih mipi lak i a vakmi hna kha zeitindah nan tlaih ning hna si timi kha chim awk ṭha cun vun kan chim u law cun tah zeitindah hmailei zongah mah hna pawl he nan tuah hna lai nan tlaih tlaih ding mi chung cun va tam ngai lai va si kaw mi mipi chim awk an ṭha ma ṭhat cun vun kan chim u law ṭhat lo seh la dang lai kan kal lai. Te kan i lawm kha vai ah ka mipi sin tlaih mi kha vai khuachung deuh tlaih mi si te khin te kan mah nan khin ma kan mah nih vai kha kan i leh hna cu cu ma kha vai ah kan i a tling deuh lo sual lai e vai tu kha a tlai te before deuh si te khan mah tu ni khin tling deuh an rak an leh ah ṭha deuh men hna lai ma lo cun kan kan ti dai ti an mah vai zong nih khin phun a tlai ti vai zong nih khin te kan mah i kan i khat dih ko na te khin kan mah le vai te kha kan mah te kha a van i dan deuh ca khan anmah nih khin tling deuh in khin te online zong ah ve si zong ah te ve zong an rak tuah ṭhan te lai i kanmah nih khan tling huaha lo voi kan van chim sual ah khan mipi thinlung tu kha vai von chin chin sual lai i anmah nih khan tling tein an chim te hna lai timi kha mah kong he pehtlai ma ti kha i thiam kan van hal ko hna. Ṭha ṭha. Hika zawn nih hniang cem hika caan rak ṭialmi kha kan rak hmuh i ṭha kan i lawm. Zan na pek ciami cung zongah tuzan cu nan vun pek khawh rih lo zong khan thaizan lei kip tu hmaizarh lei zong khan pek caan um rih ko e. Thazaang kha rak chuah ṭhan rih ko ti zong khan online i caan rak ṭialmi te kha kan rak hmuh cang vun in leh kan vun in leh colh le kan i lawm. E Paih kha meh peng khan nan ṭhawng ngai hna i zan khuadei nan i paih zong khan nan ba bak lo i nih bu bak khan nan i pai ko hna i palik lak paṭhawng paral ṭha lawng te khan an si hna i kha bantuk paral ṭha palik lak paṭhawng vialte a zaza in vun um i meithal le zian le kuan vun i tlaih cio i Kawl ralhrang Min Aung Hlaing co pawl an zeihmanh zong a sual lomi hna Laitlang le rak kaimi Hei kong thua ti ka tinak lei poah a kalmi pawl rak kai caan i vun doh kha cu nan i nuam tuk ko lai dah tiah kan ruah i mah lio i nan khan sa chiat kha bantuk i nan tuk hna lio i zei bantuk khin dah nan feeling um timi kha nan vun kan share kho hnga ma? Oh, eh, keimah nih kan vun leh hmasa hna lai eh. Eh, kan hmasa deuh kan chim bangin raltuk timi hi lentecelh a si lo eh. Vai kuan khat te zong in kan thih khawh tikah khin ralram hrawng kan vun kal lio, kan vun naih cuahmah hna lio ah hin cun eh vai kan lungthli te khin a mi hi thi a si lo timi khi cu ho paoh nih an ruah cio lai kan ruah cio mi a si. Khi te te khin cun thi a si lo mi hi zeitindah kan kan unau kan hawile he tah an lung rak vai tuk hnga ma ti the kan feeling hi cu a si. Cun kan kal lai te hna zong ah kan chungkhar te hna zong pakhat hmanh chimh le relh kha um hlah um deuh lo um lo ruah lo pin kan hawile a kan liam tak mi zong ruah lo pi an an liam hnu pi ah khin thawngthanh le vai an si tikah ah kan chungkhar siseh kan hawile tiang zong khi kan feeling te cu kan vun ruah caan cu um asinain meithal kan vun puah cang hnu khin cun vai mikhik ngai ngai khi kan ruat kho ti lo. Eh, meithal kan vun puah taktak cang khin cun ah vai thi khi a sa e ah kanmah kan ral ṭha dih hna kan ṭha tein lungrual tein kan vun kah ṭi hna khin cun khi feeling khi a nuam tuk. Cun ral kan vun tuk i kan vun tlun le pakhat hmeh i khawng deng lo tein kanmah um hmun te kan vun kir ah hin cun kan thinlung hi a nuam tuk e vai khi vun chim awk ṭhalo tuk khin kan thinlung khi a vun nuam ve. Ka vun chim bang tu khan kan kal lai tu khan cun thih thih taktak hi cu ho poh kan nun nung bu tein dothlennak kha tei kan duh cio tikah kan thih kan thih sual ah timi te lung te lilennak te khi cu ho cio paoh nih kan ngaih sina te meithal kan vun puah taktak cang ah khin cun vei kan tha kha vun ṭhawng ṭhan e cun meithal kan vun puah e kan vun kir e khong lo deng lo te kan vun kir hrim ah khin cun kan tha a nuam e kan kan lung a ṭhawng chinchin ti kha kan feeling te vun chim ka duhmi si ka lawm. Siseh siseh kan i lawm tuk. Nan tha chia hrim hrim hlah u. Pathian nan umpi hna lai. Mipi vialte khuachung ummi si hna seh, khuate ummi si hna seh, Laimi vialte nih nan ṭanpi ko hna. Mah lak i Laimi ṭanpi zong a thei lomi pakhat pahnih tete kha cu um phung si ko e. India khi Mirang nih rak uk hna lio zongah anmah India pawl khi minung minung te khan rak um bal ve. Dalan a rak i thawknak holh word vocabulary kan ti lai si ti. Mah zong khi India in rak thawkmi si. Kanmah Laimi chung lawngah si loin India zong kha bantuk kha rak um bal ve. Kha bantuk khan nausiat i pekter si loin pakhat pahnih Laimi cungah tasa ngei lomi pawl mah le mah si zong ah hngal zeidah ka si tiah hngal lomi pawl ruangah thatchia si loin kan hnu le hin ṭanpitu tampi ngei Laimi vialte nih kan ṭanpi, ramdang phanmi vialte nih kan ṭanpi. Kan mithmuh lom Pathian le a vanmi hna nih kan ṭanpi tiin ralṭha tein ko minung cu thih cu hmanh kan duh lo. Sihmanhsehlaw thih cu ṭih ding si lo. Zei ruangah tiah cun minung cu kan caan phanh ahcun thi hnga ding lawng te kha kan si ko e. Zeiti kan va thih te lai kha aho hmanh nih kan thei lo. Pathian nih hin hmailei kong ruah khawhnak cu a kan pek nain zei dah kan can te lai ti cu a kan pek lo zong he van ṭha si tiah Solomon nih a ti bantukin Baibal ca chung kan hmuh bantukin nan tha chia hlah u, nan ral chia hlah u, ṭanpi tu kan ngei ko timi tu tu khan lungṭhawn rak i pe ko tiah chim kan in duh hna. Cun ticket a kan cawmi zong kha nanmah le nan si khawh thawk tetein tuzan zong tampi na kan cawk lungham biak le nak cu minung pakhat bak le thongkhat man cawk timi cu a fawi bak lo mi si thongkhat man bak kan cawk mi kha mah lak i ticket pahnih te na la kho hnga ma tiah kei cu pakhat sarih ko seh ti te hna kha cu vei bak ding si cu khi teimak ding si cu teimak ding sushi dawr tur mi pawl kha example A pahnih pathum hrawng van lak hna ah nihin cu mah vial hi si rih ko sen ti lo cu eh dih cang khi vun i hni tuah ning nan te bu hnih thum nan vun chap ṭhan ai aman zong nan chap ṭhiam peng peng ko. Cucaah cun ram le miphun ca thazaang chuah caan a si lio zong ah hin pakhat te nin ti nang ya pahnih ta pakhat lawng cu na ka ti 50 lawng ngeimi man na ka rel zakhat cu ka chawh khawh tuk ve ko si timi lungput tu kha vun ngei law ti kha chim ko vun duh e. Atu cu hika zawn hin kan ralbawi pawl zong nan thaba lai ka zong hi khual ka tlawnnak ka mit ku ngai na ting ka rak kan hek chih ko e. Vun ka thei thiam ko law mit ku ka vui bak ve lo vancung an azi 54 chung ko me ni hnih fai bak vancung ka kum e. Mit ku ka vui pah lo vun ka ngai thiam lo tu cu David nih hlan vun kan bawmhnak caan siri lai tampi kan i lawm. U Henry caan na van ka pek caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Semnak ram timi ramhla in thazaang la ṭhan in kan sawm hna. Hei cuan lang semnak ram te nihin cu lung a leng e hawi dawt hna in nuam chialman lennak ram te ka ngai khun sunghno chuan rawl chungtling ten dum ṭi lio kha tluang dang in ngai cio hna lai len ṭi lio kha semnak ram ka ngai riangmang ka hlam riangmang sulhnu le lennak zalam ṭhing riangmang lai e Lenpi hawi cheukhat bel pau cang hna maw Semnak ram nang nih zawn ah lungleng riangmang. Ka ngai e ṭuan rel ṭinak Lopil le kan thlam te ah zilpum le fangvui rawh hna hun zat caan i thaw tein ei zawn ah semnak ram an nuam khun e hawikom rual he pilking ah zai le sak kha semnak ram ka ngai riangmang ka hlam riangmang sulhnu le lennak zalam ṭhing riangmang lai e Lenpi hawi cheukhat bel bau cang hna maw Semnak ram nang ngeih zawn ah lungleng riangmang. Leng le val khupṭhi rual hawi ding a hring dumṭi zawn ah talrang sa le maw va kuang ah zul thlai ma nuam chial mal bia phai le lai khu lu le tikik tin kha ka ngai e zei nih tluk lo semnak ram aw semnak ram ka ngai riangmang ka hlam riangmang sulhu le lennak zalam ṭhing riangmang lai e Lenpi hawi cheukhat bel bau cang hna maw Semnak ram nang ngeih zawn ah lungleng riangmang Semnak ram ka ngai riangmang ka hlam riangmang Sulhu le lennak zalam ṭhing riangmang lai e. Lenpi haw cheukhat bel pau cang hna maw Semnak ram nang ngeih zawn ah lungleng riangmang Semnak ram nang ngeih zawn ah lungleng riangmang. Ka lawm. Ni lawm bak se David hi cu aw zong ṭha, mui zong style me he a aw ṭhat la mui style bantuk hi si lo. Pathian zong rak ṭihzah tuk ding lo ei lo bak mino te pafel te palik lak te bak si. Vai Aizawl hrawng e ni ni ti mina khan mah he rak fel deuh. Kha Delhi ka zon mah ni mah thla nazi cu za ka rak phan lai ka ti i phan te hnga ma mi ka mui te hna ma tha te ma ka ti kei kha Malaysia ka ticket air ticket ka ka hlonh ta ka kan luh ter duh bak ti lo e Delhi ah khan nazi pakhat chung lo ah ka ha khan biak ne al cang. Ka thil cu a leng ah cun an rak tui tam len ko cang he midang nih khin ka rak chuah ahcun hodah ka dong te hnga ka ti cu a hawi le pahnih a u le pahnih bakhar kan don ne ka lom ka kir lai tu kha cu nungak pawl he hmanthlak nak kan kai tak ah khen tlang cung ah keimah lawng bak ka rak kir i US bantuk khan ka ruah sual le US cu lamhat he airport kan luh hnu khin Anmah nih verification code te an rak kan kuatmi confirmation code te khi kan van hmeh i va chuah si mu. Nih Delhi kam kha rak si ti lo. Kei ka thei ti lo. Ka phone ta cu ka piah i palek pa nih khan thei ti lo. Ya Mirang holh zong thei lo mi atu chan ah internet zong thei lo mi palek ka zong hnen in chiah. Mirang holh thei mi tan in chiah hna ka ti cu thin hung ve kei kha ka thin hung ve. Vanlawng lam chuah lo khan cun luh khawh dawh ka si ti lo. Noh cia khan cun tangka kha tam tuk sung ding i cang lam thar in cawk ṭhan ding riak ṭhan ding a si cang i. Van ṭhat cel ngel ah a thlahmi Punjabi pawl khan rak um i kha nan hotspot te kha vun ka share tho. Mah palek pa he a molh mi khan chiah cang ko tian mah zong nih hei zoh chuk ngai ve mu mah palek pa te cu. Mah khan pei ka piah hna i ka hotspot a kan share mi khan ka zeilo kha indigo timi .com kha mah te khan vun tuah ṭhan i ka piah cu mah hnu khan eh mehe hman mi pei si ko hi ti rianhrennak luhter ṭhan i ah makhar ka dang ngai nin airport te hna kha kanmah le har khat lo zei khom siseh law David cung zong an i lawm Lunghlam Biak Lian nanmah pahnih he Hakha CDF ca hin hiru bantuk nan si ve ke online ral kan tuk pi mi thazang biatak te chuah mi nan si mah hna pahnih va mi hna hi cu vai nan i miak tuk te lai atu e an caan an pek mi vialte an phaisa an ngeihchian chawva an pek mi vialte hna zong he khi thlaicin tu chung ka sin zun ṭhan dih te lai midang ca kan tuah mi vialte khi kanmah ca dok rak si cu cun atu ah Lai miphun caah ram le miphun ca timi hriamnam a tlai i ral doh cuahmah mi hna zong he nan nunnak nan tham hi sunglawi tuk zeihmanh nan thlen khawh si lo Bawi Jesuh nih minung pakhat nih dawtnak ngan bik a tuah khawhmi cu a hawile caah a nunnak pek hi si ko a ti. Amah zong kha kanmah vialte khamh kan sinak hnga misual vialte khamh kan sinak hnga amah a zummi paoh khamh kan sinak hnga nunnak a rak peknak kong kha a chimmi si nain a palai kan in tuah ṭhan ve si cun atu kan fanu hna kan fapa hna kan naule hna nih nan nunnak nan pekmi vialte hi ram le miphun ca dawtnak sang bik nan langhternak a si ko caah kan in respect tuk hna kan in upat tuk hna. Bawmh khawh bawmh awk tluk hmanh kan in bawmh khawh lo hna caah kanmah santlaih lo si rung in ngaithiam law hmailei tu ah thazaang a chuah ciomi kan fa kan nau caah bawmh duhnak thinlung a ngei cio ding in suh khawh nak ding tu ah Pathian nih lam rak kan hruai seh timi kha chim ka duh e. Cun atu cu kan donghnak lei si ko cang caah Hakha B1 S SBC siah BG siah nan siaherhmi kha van kan chim law donghnak an kal ko cang lai. A dih in tuzan cu Lalpi pa nih Lalpi pa he India mi cu thlacam thiam tuk ko lai mi he kei thlacam he a ro pa e te ani he tuzan cu mah nih donghnak cu thla kan cam piak tuah lai. Tu cu hika zawn in ramchung i kan ralbawi nih nan pahnih ning in caan kan in pek nak hna caan si lai. Nanmah nih donghnak lei kha conclusion biatlang komh bantukin bia nan kan chim nan siaherhmi nan kan chimhnak caan si rih lai. Tampi kan i lawm. Se kan i lawm. Kan te kan do mipi lak se ma kan te tlau thong se mi lak pa don i lawm timi kha chim duh mi se cun a donghnak tiah van chim duh mi cu mah ka zong hin atu kan dothlennak kum thum kan kalnak chung zong hin kanmah ram chung zong hin mipi mipi pawl thinlung put kan zoh tikah atu alan kan kal tawnnak zong hin zei sidep ca a pumpe lomi cun khoika hmanh ah pekchanhnak a tuah lomi a um sawhmi khi lungdonghnak bia a chim lengmang mi an si. CDF ah aa pumpemi, CDF a dirkamh bakmi, CDF ah si khawh tawk in a ṭangmi zeitik hmanh ah an lungdong bal lo. Lungdonghnak bia le a vui va a chim tawnmi khi dirhmun a ngei lomi, khoika khoika hmanh a ṭang lo i amah te um sawhmi, bawlung puai bantukin a zoh sawhmi, ṭanhmi zong ngei loin um sawhmi makan ramchung zong hin kan mipi pakhat pahnih lila nih khan lungdonghnak bia a chim tawnmi khan an si. E, chim ka duhmi cu mah lawng an ti tawnmi hna cu. Ah, hi dothlennak cu thinlung thak bak an tu a pemi cu nikhat hnu nikhat khi ramchung zong ah an lungṭhawng thluahmah, an thazaang ṭhang thluahmah timi kha mah ka hin kan hmuh khawhmi a si. Mah bantukin zei kan ti lai, mah ka Lai miphun vialte ramchung ram le mi vialte zei kan ti lai, chan tampi ahcun nan, nan harsatnak, nan lungdonghnak tampi nan re thei tuk ko lai. Luncimi kan dirkamnak cungah nan lungre thei tuk ko lai. Bantukin zei kan ti lai, a caan caan zong ah khan khoi khoika lei hmanh a ṭang minung kan si bantukin khoika lei hmanh a ṭang lomi sidep a tong a pe lomi sit zong a pe lomi zei kan ti lai um sawn minung zong tampi an rak um lai. Mah bantuk lila tu nih khan lungdonghnak bia le vei an chim zong um ko lai. Zei kan ti lai, kan lungdong hna seh, kan lungṭhawng ṭhin ko hna seh timi kha van chim duhmi si cun atu he dirhmun dirhmun fek kan ngeih caan bak kha si ti si zongah atu hi kan caan caan ṭha a si bantukin makare zong timi hna cu atu he ramchung zong an ti tawnmi hna cu atu ah dirhmun sak na ngeih lo e, pakhat khat ah naa pumpek lo si ahcun dothlennak a dih tikah naa ngaihchih tuk te lai. A ruang cu mi thisen man khi a lak in na hmu ngam te lai ma. Mah tikah na va hmu ngam si ahcun hmanh ah ka hmu hmanh lo kan in theih lo hmanh nangmah te na lungre thei lai, na ningzak te lai. Hmailei ahcun hawi bantukin nangmah le mah zong zong zumnak um lai lo i na techin fapa ca zong hmailei ca zong thluachuah um lai lo. Mah caah cun atu a dirhmun fek ngaih timi hi kanmah ramchung lei zong hin ti tawnmi hna si. Mah ka hin ate ramchung ramleng Laimi kan dihlak nih tu hi dirhmun fek kan ngeih lio a si. Zei kan ti lai, ka zei kan ti lai, tu lio te hi kan caan caan tha a si bantukin kan si khawh tawk ti te tu hi dirhmun fek ngei in hin miphun ram caah kan si ka tawng kut rak samh cio ko na tin zong kha mah ka zong tha kan tanpi chinchin ko. A luan cimi na kan dirkamnak a tha kan i lawm tuk. Nanmah thawn hin caan tiang rau te na hmun kan si bantukin atu dothlennak cu ramchung ramleng ti um lo kan zapi te kan ṭanṭi lio a si. Ramchung zongah kan hei kan ti lai, kan re thei kan ba kan ti na beltin zei kan ti lai, nanmah khi nan rak ba tuk ve. Atu lio hin cun hmunkhat te bak a ba mi kan si i hmunkhat te bak a lam a zawh ti mi kan si. Ramchung ramleng hi kan pahnih tein i kir ta awk kan ṭha lo. Ramleng nih a thoknak tein dothlennak a tuah ti mi kan si, ramleng ramchung i a kal ti mi kan si tikah mah nih na kan kir tak si ahcun a ngah lo. Kanmah nih ramchung nih a ralkap nih kan lungdong kan kir zong a ngah lo. A kir tak dingmi kan si lo. Hmunkhat te kut tlaih in a kalmi kan si bantukin hohmanh a kir tak kan ṭha lo. Ramleng nan kir si ahcun ramchung zong ah nunnak a pe cangmi, thisen a pe cangmi, pumtlamtling minung tampi le tihin dothlennak ah tampi aa pe cang cangmi an um ca bantukin Tulio cun aa khatmi kan si. Kuttlaih in a kalṭimi kan si bantuk hmanh kan i kirtak hna lai lo. Hmailei ah ramchung nih tlawmpal te thazaang te ramleng nih thazaang kan pe u. Ramleng nih tlawmpal te ramchung nih thazaang kan i pe hna lai. Kapkhat le kapkhat kan ṭangṭi hna lai. Cucun zei kan ti lai? Hi kan dohthlennak zong hi kut fek tein a hramthawk in kan kal ti bantuk te a dongh tiang kut i thlah lo in kan kal a si ahcun kan tei ko hna lai. Kan tei hrim lai. Ahcun a lungfim lo i lo mi te tiang a lungpiang lo lam sung leng lo minung si bantuk um phung a si. Mah bantuk zong kha matihin minung tam deuh nih lungrual tein kal a si ahcun anmah zong kha an kut zong kan hmuh khawh te ko hna lai i mai anmah zong kha an lungpiang lak in ti kan tuahsernak le tin zei kan ti lai kan tuahmi thil nih an lung a fianter te hna lai timi zong kha zei kan ti lai a donghnak ti khin te van chim ka duhmi si i kan lungṭhawng ko seh tukum cu ral tei kum a si bantuk a lam kip in kan ṭang ti hna lai mah ka ram chung zong kan ṭang ve lai kan si khawh kan i zuam lai ram leng zong si khawh zuam ti hna usih teinak thantar he tukum ah hin thlai khawh zuam hna usih ram chung he ram leng he kin te zei kan te lunglawm te tukum cu teinak thantar thlai khawh zuam hna usih timi zong kha a donghnak bia ka te van chim ka duhmi si SBC nih amah a sermi um cun te SBC nih khan a donghnak bia kha a van chim ve lai e. Eh, keimah ka vun chim ve lai e. Eh, tuni caan tiang ramchung ramleng in te a kan dirkamhtu nan cungah kan i lawm. Eh, lawmhnak chim tluk awk tluk hmenh in kan rak chim lomi zong tampi um lai e. Eh, kan theithiam law. Eh, kannih zong lungdong lo tein a si khawh chungin eh, kan i rak zuam thluahmah ko. Eh, hi hnu zong ah hin nak tam deuh in eh, kan i zuam chin eh, thluahmah lai e. Zeitik poah ah kan kaltak hrim hlah law hmunkhat te tu ah eh, a dih dongh tiang tein te lungrep ngai tein tetsa ngai te tu in eh, kalṭi hram ko hna si. Kan nih zong a si khawh chung kan i rak sersiam ko, kan lung a ṭhawng ko. Ram ramdang ramchung ramleng siseh a ummi vialte zong nih lungthu lo tein kan bawmchan rih ko u ti kha vun chim ka duhmi si ka lawm. Siseh kan i hniarlawn holh kan i hlan kan i lawm ko ko ti bak si ko. Zei he me peng he chim zong nan rak men lo. Nan thek vak a ṭhat lawng si lo, rianṭuan nan ṭhawn lawng si lo, nan ral zong ṭha, biachim zong nan thiam. Pa men lo nan si. Cun nan cawlcangh ning zong kan in hmuh hna tikah nan vun i funtom chin lengmang. Thi sakhat nan sin in i thei chin lengmang. Blood is thicker than water te Mirang nih ti bantukin thi le sa timi cu an vun ṭan ṭi te tak ṭhawng tuk cu. Vom hmanh nih khin pu le tu cu ṭih hna lo ti cu a pu nih silole tu nih zamtak ko la ti cu. Sinain u le nau cu ṭih bak hna ti si. Thi sakhat u le nau cu ṭih tuk hna ti si. Zei ruang ti cun u le nau timi cu thi a thi nun a nun kan nau lan vun ti hna tu kan thin a linh chin chin cu kan u lan ti hna tu kan thin linh chin chin cu. Cucaah cun u le nau hi bantukin lungkhat thinkhat tein nan ṭanṭimi kan vun in hmuh hna tik zong ah hin kanmah zong thazaang tampi kan la timi kha chim kan duh i tu thla chung cu khoi hmai zarh zarh hnih te khi tang a tang zarh hnih hmanh tang ti lo zarh ning a zan zarh pe zan khi ticket kan rak zuar rih lai. Nan pekmi vialte ticket hi a tam na cawk ah tlawm na cawk ah a zapi te hin Hakha CDF kan ralkap hna ca a si timi zong kha thawngthanh kan van in duh ṭhan hna i cun thla dih khi zeidah na pauh lai timi kha ticket cawmi vialte kha computer Apple brand lawng te si la mu phone cell phone si pek zei si pek brand new lawng te si lai no sung paw lawng te si lai khe lalpi pa nih hnu le a tar liang luang ko khe mi khi zoh ko hna mi khi nan pauh lai e Australia lei a rak kan cawmi zong kha mah khi nan pauh cun mah bak khe kan rak in kuat hna lai tu cu vei HDL nan ti ma zei nan ti mi khin zei poi kuat khawh ti cu Bible ca kuatnak hmanh ah dakaw zakhat zahnih in liam ko cu mah kha se nan chim mi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan caan a hnut cang bantukin atu cu Lalpi pa nih ka hen donghnak thla kan campiak lai i hmaizarh tu kan i tong ṭhan te hna lai ti ma chim kan duh tu cu Lalpi pa nih thla kan campiak nak caan si rih lai. Siseh, BG le SBC cung kan i lawm timi te ka vun chim ta duh i kan zapi tein thlacamnak ngei hna sih. Hallelujah van dawtnak khatmi kannih kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian nung Bawipa na dawtnak a thar in na kan hrawmh ṭhan caah na sin ah lamhnak bia Bawipa kan rak chim. Zeitintiah Bawipa kannih mi tlamtling lo kan si nain na tlamtlinnak na dinfelnak na kan hrawmh i tuzan caan zongah Bawipa na kan pekmi Bawipa khua le ram miphun caah khua le ram na kan pekmi caah Bawipa zeitindah kan cawl kan cangh lai i zeitindah Bawipa hi kan ram hi kan hum kan him lai i kan kil kan ven lai tiah Bawipa khuaruak in khuaruah in tuaktan in le nunnak a thapmi Bawipa CDF kan ralkap hna he zong bia i ruahṭinak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Bawipa kan fanau le hna kan ralkap hna an cawlcangh an ṭhutdirnak ah nang nih ṭhawnnak damnak Bawipa ralṭhatnak pe hna law Bawipa hlawhtlinnak zong pe hna tiah Bawipa na sin zaangfah kan in nawl. Cu bantuk ṭhiamṭhiam Bawipa nangmah nih hi kan rampi hi a rauh hlan ah Bawipa thi thih lonak le thi luannak tam tuk a tlun chinchin hlan ah Bawipa nangmah nih teinak chungah Bawipa kan luhpi hram ko suah ti zongah Bawipa zaangfah kan in nawl. Tuzan caan ah Bawipa Hakha CDF ca siseh, Kawlram miphun ca Bawipa ngaihchiah chawva le ruahnak le Bawipa nunnak le cuticun thlacamnak he an si khawhnak cio in a ṭangmi vialte hna an nunnak cio ah thluachuahnak Bawipa nang pe hna law hi kan in halnak le kan ṭan cionak vialte cungah hlawhtlinnak zong Bawipa kan pe hram ko tiah zaangfah kan in nawl. Kan nunnak kan zeizong vialte Bawipa nangmah ta a si. Na kha na lairelmi kan ca thil ṭha na kan khanpiakmi a rel zia le a hngah zia le a cohlan zia a thiammi kan siter zungzal ko tiah kan nunnak le kan caan kan zeizong vialte nangmah kut cung ap buin na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian nung. Mangṭha dih u law, chun ṭha dih u, hmaizarh ding ah nizaan Reverend kan tong cheukhat ṭhan an te cam hna mi lai. nang cam mi ṭha deuh tu cu. Special si. Mangṭha dih u kha. Nan za.